İkimizden birimiz Ozan'a getiririz elbette. Eğer de min Ozan gitsem, size binden bir neçe tur komiklik. Eğer de girişince olsa, senin yolların turup kola, senin tavuşun turup kola, ben senin yüksek dağlarını elde tınlayayım, rehatleri tınlayayım, yoratıp tınlayayım, bir kendini itip, matur itip жылayım. Ben korsagan gününde жыларға storup gittim. Şulayların kortluk нәрсеге getire herkemine. Ben özümüzün bütün ütken ömrümüzde güzelliğini ütkərəm. Matur üttü. Şundan da maturlar kulağı olur idi mikan o. Bu olmasıydı. Şuna kanaat buluyor görece. Şuna rıza buluyor. Коллегалар, достар, тугандар, хайырлы кис. Омығыз, хезмәттәштәр, коллегалар һәм Рәйсә апайҙың ижадына ғашиҡ һәм битараф булмаған кешеләр. Ошо көндәрҙә Башҡортостандың халыҡ артисткаһы Рәйсә Сайфуллинаға 90 йәш тулған булыр ине. Беҙ бөгөн бына шунда күмәк булмаһаҡ та ихлас йөрәктән Рәйсә апайҙың бына ошо 90 йәшен билдәләп, уны иҫкә алып китергә дип йыйылдык. Рәйсә апай Сайфуллина башҡорт сәхнәһе йондоҙҙарының береһе булды. Әле бына һеҙ Рәйсә апай башҡарыуында башҡорт халыҡ йыры Зөлхәбирәне ишеттегеҙ. Ярты быуат эсендә Рәйсә Ғариф ҡыҙы башҡорт, татар, рус һәм сит ил спектакльдәрендә төрлө тематика һәм жанр буйынса бик күп образдарҙы тамашасыға сығара. Рәйсә Сайфуллина, хөрмәтле тамашасылар, әйдәгеҙ әле беҙ бергәләп Рәйсә апай Сайфуллинаның ғүмер һәм ижад юлдарын байҡап үтәйек. Рәйсә апай Туймазы районының Бишҡурай ауылында туған. Уны ауылдаштары бәләкәйҙән үк яратып артистка итеп йөрөткәндәр. Кем белә, бәлки шунда ук һәләтле үткер саяҡҡыҙҙа ауылдаштары зур сәхнән яуларлыҡ халыҡ артисы буласаҡ дип күҙ аллағандарҙыр. Бәлки шулайҙыр да Илдар. Шишмәләй сылтырап аҡҡан тауышы уның ауыл клубын яңғыратҡан. Ҡыҙ үҙе лә уҡытыусылары ҡасан инде яңы спектаклдәр ҡуя икән дип гел генә белешеп, һорашып торған.
Бәләкәйдән үк өйдә ултыргызга ултырып шигырьләр сөйләгән, йырдар йырлаган. Моңлы кыз балага өлкәннәрнең игътибарын җәлеп итү һис кенә дә кыен булмаган. Әмма үкенескә каршы моңлы бала, бәхетсез бала дигәннәре тормышта аша. 28 яшендә генә әсә үлеп китә. 7 яшьтә генә әсәһез калган Рәйсәне оласыһы Хәбибә үз канаты астында алып үстерә. Атаһының моңлы тарьянын хәзер инде башкалар тыңлый. Хәбибә өләсәһе Рәйсәне эш өйргә, кешеләргә ихтирамлы һәм игътибарлы булырга өйрәтә. Кызым, күпер аша сыкканда аккан һуга карап, теләктәреңде телә. Ходай бәхетле гомер, әйбәт ир, исән һау балалар бирген дип телә дип әйтер була кызга өләсәһе. Һәм дә врачка укып сыгарга яфын дип телә. Әсәйин шулай теләйне бит дип тә өстәй ул. Һәм ысынлап та самавырга кыйрысны шишмә һуына барганда күпер аша үткәндә Рәйсә һәр вакыт агын һуга карап Худайдан үтенә, теләктәр теләй. Бәлки шулай Ходай белән һөйләшүе аркасында ул актрис булып киткәндер, Илдар. Ходайга мөрәҗәгать итү бит ул үзенсә монолог укуга тиң. Бәхетсез мәлдәре тормышында күп булһалар, әмма барыбер дә Ходай уны ишетә, бар теләгәннәрен алдына сыгара. Тик бына врач булып кешеләрнең тәнен давалау урынына Ходай уга кешеләрнең янен давалау өчен һөнәр бирә. 1949 елда башкалага килеп училищега артист һөнәренә укырга килә. Беренче курста 2 ай укыгас кызның нык халәтле икәнен күреп, уны шунда ук икенче курста күчерәләр. Үзенең профессионал иҗат юлын 1952 елда Авыргазы колхоз-совхоз театрында башлап, дүйім алганда 33 ел гомерен хәзерге Салават башкорт драма театрына багышлай. Башкортстанның халык артисткасы Рәйсә Сайфуллина һәләте, тырышлыгы белән сәнгать күгендәге сагу йолдызга тиң. Башта Укан сақтабылай бір-бірі бар деп те білмеймін, бірінші екінші курстарда. Шоған теге диплом спектакльдері башланғыз. 3-4 курстарда герой менен героиняны бірге ойнап, ақыры бір-бірімізге яратышып ташланық мекен. Шул кеге диплом спектакльдерінде ол юлайды мен Айғылуды ойнаным, Хақмарғалы, Досық һәм мөхәббәттә дә ул икәндә куйдык бит. Газ железного күк. Гел икәү бергә уйнанык инде. Нан бергә икәү бергә өйләнешеп дигәндәй Авыргазы театрына киттек. Авыргазы театрында башланык без беренче тормыш юлыбызды. Шунда инде. 3-4 ел эсендә 3 бала табып өлгергәнбез. Балалар күбәйеп китте башта. Иптәштәр, нишләп шул тиклем бала алып кайттыгыз әле? Герой менән героиня аны алып бит хәзер каравы дип тә шулай ибәргәндәр, аталар үземдә аптырап кала торгайным. Әле шуңа һөйнү тыңлай. Анам бит Салават театры булып китте инде беләһегез. Салаватка күстек. Унан Салаватка күскәс инде. Базык укырга ташлап китте әле мине, шул 3 бала менән Ленинградка режиссерский нәмәтвәдәләр Гитска китте. Мин теге 3 бала менән торып калдым әле. Шул 3 баланы ошо коллективым, әлеге шул тамашасыларым, үземнең фатирга төшеп йөргән фатир хуҗаларым бергәләшеп карап үттердек шул. Менә шулай башлап ибәрдек башта. Унан инде ында Салаватка килгәс, бөтә үзем яраткан, үземә охшаган, йырлай торган рольләрне уйнап беттем. Баш малымдар, Зәңгәр Шәлдәр, Гали Яланудар, Аршын Малалар, ниндәй йырлай торган лирический рольләр бар, бөтәһен дә уйнап беттем. Ул бит
Актриса өсөн бик мөһим әйбер дип уйлайм мин. Нәмә теләгәнеңде уйнау. Мен 1967 елга тиклем уйнай ул Салаватта. Тап ошо елда Казан калаһында зур уңыштар белән узган гастрольләрдән һуң Рәйсә апай Сайфуллинаның тормыш иптәше Вазих Кашаф улын Башкорт Академия драма театрына директор итеп эшкә сакыралар. Ире кайда, катыны да шунда. Рәйсә Сайфуллинага Өфөгә күсә. Яңа урын, яңса караш. Рәйсә Гариф кызын тәүдә директор катыны дип кенә йөртәләр. Салават театрының Мәжит Гафури исемендәге Академия театры бик кабул итте. Башта кабул итмәделәр. Сөнки Вазик Кашаф эшне директор итеп китерделәр. Директор хатыны дип кенә һөйләделәр инде мине башта. Исемем дә юк иде. Директор хатыныга теләделәр инде. Унан эшләй башлагас бик күп вакыт булмады. Бик тиз өйрәнеп киттеләр. Мин үзем өйрәнеп киттем. Шул кигә коллективка бик тиз инеп киттем. 1969-1990 елларда Рәйсә апай Сайфуллина Мәжит Гафури исемендәге Башкорт Академия драма театрында эшләй. Ошо сурда ул 30дан ашу роль сыгара. Бүтән жанрларда да сыгыш яһай. Иң уңышлы образлары көчле катындар һәм әсәләр рольләрендә. Аманатка хыянат спектаклендә Фатиха, әсәләр көтәләр улдарында Сафура, Балакайларым спектаклендә Хазина һәм башка рольләрдә иҗат итә. Рәйсә апайның безнең сәхнәләге тәүге роле Балакайларым спектаклендә Хазина. Тәүге тапкыр спектакль 1970 елда куела. Ә хәзер күрһәтеләсәк, бу видео язмала ул икенче куелышында. Рәхим итеп без видео карыйк. Мин қалада болмай. Мен қалам. Бұл неге ташын қақларға кіші керек бе? Ташлап, ит алмайын. Жоқ. Ол менің көңілімде өтіп тұрады. Осы. Бұна мені менен шундайын көңілдейін, рахатың. Осы, рахматыңа барыңызында. Бұна мен ұқуды біткәсті. Енілі, зилейліктілі, екі күділі, айтып алырмын. Мен оны бек яратам. Бұл неге ташында қалдырмады? Өдеміз менен бірге алды. Аңыстырайын. Зор еттіріп үй халарға яқты болып тұр. Емен алсын. Алсын. Менің орағында әр вақыт бешкенlik мен кетіп келеді. Сондай тәлі Biz bu günahты Atay kabrine yetip koyarız deyip alıp kaytayına. Lakin yetip koyup olmalı. Üzen kurup turgun vakit bulmalı. Bizim
үтебез. Шуны илтеп куйыңыз. Илтеп куярмын, балакай. Бал бабаңы да күрмәй китәһегеҙ инде. Һиңә әйтәһең, үҙҙәреңдә бар тимен. Ошыға бит әсәй. Шулай да. Кайнем, хәзер майылы тыйып баш бәйгеем. Шуны белән шартлап ебәргән. Кораға барсын. Булыр, балакай, булыр. Ебәрмән, рәхмәт. Кайным, әмиә тезән анығы кәрәгенә. Күпме булһа ярай. Ярай балакай ебәрәсен. Миңа калмам бу, я ярай. Хороша. Замечательная. Бағана бергәс. Үтәу кәрәк, обязательная. Балакайда. Үләктәре бар бит минем. Күздән әсәре бар Біздің бұл хатırlаулар бүгінгі Рәйсә апайдың ойнаған спектакльдерінің йылдарының хронологиясы бойынша төзелген. Шуңа күрә осы тәртипте сценарий сакларга тырышкан, ә инде хәзер хатırлаулар өчен асандыр бергә иҗат иткән, байтак юлларда бергә үткән һәм осы төрле театрда, Салават театры булган, безнең театрда булган, гүрләтеп эшләгән мәлдәрне искә алып, Рәйсә апайды берсә елмаеп, берсә һалышланып искә алыр өчен Сәвия апай Сираева мин һеҙҙе саҡырам. Һәм Ахатаға Хөсәйенов. Ахатаға башлап һөйләйһеңме? Сәвия апай. Алмаһылы дуҫтар, туғандар, хәҙер бөтөнөгөҙҙө лә күрмәйем. Әлхәмдулиллаһи шөкөр, Рәйсәне яратҡан кешеләр генә, һағынған кешеләр генә йыйылғандыр тип уйларға йөрьәт итәм. Хәҙер мин һеҙҙе 49-50 йылдарға алып ҡайтмаҡ булам. Сөнки беҙ Рәйсә менән уҡырға ошо йылды килдек Өфөгә. Мин улардан кесерәк буларак беренсе курста уҡып ятҡан килеш, ярты ҡыштан бер семестрдан һуң Рәйсәләр курсына күсерҙеләр мине, 2-нсе курсҡа. Рәйсәне мин ул ваҡытта Рәйсә тип белмәйем, Рая Закирова тип беләм. Ҡыҙ фамилияһы һәм атай-әсәһе ҡушҡан исеме Рая аның. Мин ул курсҡа инеп ултырғас ушым китте. Мин бала саға ғына формироваться итмәгәнмен, әле ҡыҙсыҡ ҡынамын.
Нишләп шулай инде хуш вакытына басылып яшәгәнгә лә шулай булгандыр. Улар шундай өлгергән матур кызлар, шул хәтлем улар ушым китте, улар курсына инеп утыргас, үземне бер бисмактарак тота бирдем гел генә. Шул вакытта ук улар этюд эшләгәндә ук герой-героиняларды эшләргә тырышалар иде, этюдтала. Гел вазык белән эшләргә тырышалар иде. Шуннан һуң Хакмар пьесасын алып, дипломный спектакльләр әзерләй башланып, унда ла улар герой-героиня. Шуннан һуң улар Макаёновтың нәмәләрдер дипломный спектакльләрдә гел улар герой-героиняны уйнап, диплом якланып бит. Мин уларды Рәйсә менән Вазыхты нишләптер аерым итеп һөйләй алмыйм бер ердә лә. Һәм хәтерләй башлаган бер нисектә аерым итеп хәтерләй алмыйм. Чөнки 49 елдан бирле мин уларды гел бергә итеп күргәнмен. Шуна диплом алгас улар шул өйләнешеп, бына үдә һиләне бит инде, өйләнештеләр һәм ул Авыргазы театрыннан Рәйсә Сайфуллина булып яңгырый башлана. Рая Закирова түгел, икенче исем менән. Мин белә белгәндән бирле Рәйсәнең ана шул бөтә йырлы героиняларда уйнавын күрү форсаты тиде миңа. Без ярыштырайнык. Рәйсә безнең курста йырлай, параллельно табыла бер курс, безнең икенче курс бар иде, 4нче булып шул параллель сыктык инде Даригалар курсы. Дариганы менән ярыштырайнык без уларды, гел сагыштырып, ярыштырып, үзебез ярышайнык багыра. Горурланайнык улар менән. Шуннан һуң Рәйсәнең актриса буларак, бuna күрәбез бит рольләрендә. Ниндәй тәрән, глубокая актриса диләр урыстар. Бuna тәрән, ул һүз менән генә үтеп китмәй. Яһалма күз яшьтәр менән генә үтеп китмәй. Бuna бында утыртып алала, шунда алып инәлә безне тамашасына. Бuna шунда яшәтеп хайран итә торган актриса. Аны беркем дә улай күңел инде дип әйтә алмай. Шул был актриса ягыннан, актерлык ягыннан бәхәскә инер кешеләр юктыр бында. Һәм был турыда мин тукталып та бик китәһем килмәй. Кеше буларак мин аны кеше буларак сыйфатын гына әле һөйләп киткем килә. 60-нчы елларда минем гаиләм таркалды. Хәзер мингә юл калды, Өфөлә яшәргә мөмкин түгел. Шул хәтлем авыр кисердем, хәтта врачларым да әйттеләр, һезгә яшәгән урыныгызны алыштырырга кирәк. Динеләр. Шуннан хәзер кайда нишләргә? Салават театрына, миңа направление Салават театрына иде баштау, мине шул индиреп бирдем мен юлламамды ла, Өфөлә торып калдым. Шуннан барыбер шул Салават театрына күңелем тарта, чөнки унда минем дусларым бетәләр, шунда эшләйдәр. Шуннан һуң Салават театрына килергә булгас, бардым, сумадарымды күтәреп, Уралымды етәкләп, бардым, эшкә алды инде Сатбаев агай, гостиницага урнаштырдым, урнаштым, бер 2 көн гостиницада йоклагандан һуң Рәйсә әйтә, "Сәүгә йөрмә" ди. Әйтә килмәгә ди. Ул вакытта Рәйсә 3 бала менән ирен Ленинградка укырга җибәргән инде. 3 бала менән. Ушым китә торган әйбер. Һәм шулар 3 бала өстенә, тагыла мин бер баланы өстерәп, мин барып уларга һаендым. Беркем дә кеше башка кеше мине әйдә Сәүгә безгә дип әйтмәде. Рәйсә мине үз өстенә алды. Ул минең хәлдең ни хәлдә икәнен аңланы. Шул хәтле мин ошо елдарымды хәтерләйм дә, әле лә түгелеп илап алам. Илайым, Рәйсәгә рәхмәтем. Мин илаган, шул вакытта мин бик илай идем. Рәйсә мине юата иде. Үзенең йөрәге тулы бит аның. Хәсрәт, кайгы, хәстәр,
Үч баланы карарга керек, ошатырга керек, юындырга керек, диссатка да торга керек, үдегел героинаны уйнай, көндә выездга йөрибез, көндә выезддан кайтабыз да төнне ул баланың Мараттың штандарынан да юга үтүкләй, теге төймәләрен тага, иртәнгә дигә әдерләй, диссатка әдерләй. Диссатка тора алмаган көндәрдә Зөһрә аның уң кулы булды. Зөһрә алмаштыра, Зөһрә итә Мараттарды диссатка итә, шундай сактарда булды. Бик авыр замандар булды, ләкин яшьлек менән шул замандарды без нисектер еңел үткәрдек була кирәк. Яшьлек менән Рәйсәнең кешелекле сыйфаты менә шунда сагыла. Кешелекле, кешенең хәлен аңлай торган. Ул үгәй әсәй менән тәрбияләнгән. Мин аның бер вакытта да ишетмәдем шул үгәй әсәһенә кыек һүз әйтеп хәтерләгәнен. Һөйләшкән вакытта тугандарын матур итеп хәтерләй. Әсәһен мамыт дигән бул матур итеп хәтерләй. Шул хәтле матур гел кешеләргә позитив ине ул. Кешенең насар ягын һөйләп сыгарып һөйләнә торган түгел, позитив. Бәләкәй генә яхшы ягы булган кешенең шул ягын һөйләп сыгарырга тырыша торган бер шәхес ине Рәйсә. Гаиләһендә әлбәттә ул бик бәхетле булды. Яраткан кеше менән гомер итте ул. Өч баланы тәрбияләп кеше иттеләр алар. Аллага шөкер, балалары да, ана Мараты яшьтәр театрында гөрләп эшләп йөри. Заслуженный артист бүгенге көндә. Зөһрә бетлең хуҗабыйт инде ул, СТТда эшләп йөри. Рәйсә үткән гомере аның бик емешле булды. Сәнгатебезгә бик күп өлеш индергән шәхесләрдән бере Рәйсә. Мин аны бик матур хатирәләр белән, яшь аралаш хатирәләр белән хәтерләй торган вакыйгаларым күп минем, һәм тыныс ятһындар, тыныс йоклаһындар. Рәхмәт, бик зур рәхмәтем зур Рәйсәгә шул яктан. Аллага шөкер, минең тормышымда ошондай кешеләр сораналар авыр вакытымда. Рәхмәт. Рәхмәт, Сәвия апай. Һеҙҙә әле тыңларға ла тыңлағы килә. Алла бергә киләсәктә әле ошондай кисәләрҙә үткәрергә тигән үҙемдең шәхси уйым да бар. Сөнки беҙҙең үткән артистарыбыҙҙы оноторға, беҙҙең киләсәгебеҙ ҙә бик ни генә булыуы бар. Рәхмәт, Сәвия апай. Хата ғайҙа. Бик матур әйттегеҙ, Сәвия апай. Рәйсә апай тураһында. Беҙ училищені бітіргәс, 66-сы ел мені Салауат театрына ебәр. Унда Вазик Кашапович баш режиссер ине. Ул безне һайлап алды. Без кешене. Без бардык унда 5 кеше. Ошонда баргас та безне Рәйсә апа шул тиклем ихлас күңел менән, саф күңел менән безне барыша алды. Безгә бик матур рольләр бирде Вазик Кашапович. Мәсәлән, шулардан береһе Әвлия Давлатшинаның Ырғыз романы буенча эшләнгән Ырғыз пьесаһы дип әйтәйем инде. Ырғыз романын сәхнәгә куйдылар. Шунда Рәйсә апай Гөлйөземдә уйнаны, мин Имайда уйнаным. Бик матур образ тудырды шунда Гөлйөземдә. Улар уның ахирәте бар иде, уның Галия апай Әмирханова уйнаны. Шул тиклем ихлас, матур, янып торган дәртле яшь кызларды мына сәхнәгә шул тиклем матур итеп сыгарды ул. Уның толдырган образлары ихлас, матур булды. Һәр береһе бuna үтенсәлекле, бер-береһенә охшамаган. Икенче спектакль Мустай Калиндин Айгөл илендә Зөлхайбирәне уйнаны. Мин унда Ришат Галинды уйнаным. Без аның менән
ул спектакль менен Свердловский калаларында һәм Челябі қаласында батыр итеп гастрольдерге йөреп кайттык без бер 15 көн тирәге. Бик батыр кабул иттеләр спектакльде. Ошонда ла Ахат туганым ошайрак эштә, бу образ бик матур образ, ул һиңа килешеп тора дип, мин ул образга үзем эшләп кирмәдем, мин ввод булып кирип киттем. Уны Альберт Мустафин эшләп сыгарды. Премьера дигән көндә аягын һәндерде. Шуннан мин кирип киттем спектакльгә, и шул миңа торып калды ул спектакль. Салават театрында шулай дип 2 матур роль эшләп, мин 67-нче ел Академия театрына киттем. Чөнки бик газлы калайды ул вакытта. Нык газлы иде. Баш авырта, гастрольдер кайта һәм язлы, көзле, кышлы aylar boyu gastrolde yürüyor. Gey günü bigirek bir 2 aydan aşağı gastrolde yürütür gayrı gey günlerinde. May ayında sıkıp biter urak başlanmaz. Eli sesi bitmeden urak başlanmaz bir aydatır gayrı gastrolde. Şulay deyip uzak yıllar birge gastrollerge yürüdük biz. Hem bunda işkakildi bitin Akademi Tiyatrı'na savuya reysap ay. Bunda la ol bik matur obrazlar tuvdurdu. Birine okşamagan. Mesela buna eğitmenler tribunal spektakli. Onda Mullayan ağayından 2 oğlu oynanırlar. Şu tikli matur oynanırlar. 2 hele matur oynanırlar. Mullayan ağayda, Reysap ağayda. Şu tikli ihlas oynanırlar o spektaklde. Buna şu girişimden şu spektakl kuydadım da benim. Ben onu bir 3-4 tapır qaradım yani. Ben oxşayan spektakllerde bir 3-4 tapır qarab alamıyorum özümse. İhlas oynanırlar. Her obrazlar. Bunları bunda kurduk balaqaylarımda la birge oynanıp biz Reysap'la şol tiklim bizge yaptı, matur көңіллі әсә. Bizden üçün, balaları üçün yanıp durgan, balaları üçün үләп тұрған мына әсә уйнаны. Біз оның уйнағанына мына менің үдімнің көңілі бик йомшақ ол. Менің көздерім яштар атылып біраз сырғанға ол. Мені бұларды мына вазикаша пыштыра. Оны да икеһендә нык хөрмәт иттем. Ништәйе, гомер бит. Biz barımız da şul emel kötü. Yatkan toprakları tınıs bulur, urumlar cennette bulur. Şuluğuna. Amin. Rahmat Akhtay. Zor rahmat. 1971 yılda Akademiyada Andrey Makayonov əsəri boyunca tribunal spektakli qoyuldu. Бұл əsərdə 25 teatrda қарағанда, Bilдәлі театрдан келсеге Ян Колос, Райса Сайфуллинаның Полина образын көргәс. Вот эта Полина наконец-то меня удовлетворила. Актриса все делает по-башкирски, но тем не менее ее Полина интернациональна, дип сикет хоклануын білдірі. Әхәдір хөрмәтле достар, истәлектәр менән уртаклашырга үзебезнең актриса София Курбангалиеваны һәм Хөрмәтулла Газалиевичты сакырабыз. Рәхмәт итегез, коллегалар. Reysap ağay mening көңілімде шул тиклем кешелекле, акыллы, талантлы кеше булып хәтеремдә калды. Монда хәтерләүләр бик күп, шуңа күрә без уны бөтәбез дә шулай итеп беләбез. Чөнки ул икенче төрле була алмый. Мин бер гастрольдә булган хәлдә килмәкче булам. Benim oğlum olayla kaydaları bir 4. yaş, 3 yaşın tulğas indi, 3 yaş yarımlık sakta biz gastrolga sığıp gittik Reysap Aydar bilen birge. Onun da ismi her kim hüyü üdlege yakınraq indi.
Мында эш балалар бақытына инде бара. Детский дом. Ятим балаларды шунда бире турган булгандар инде. Анда бер сәхнә бар иде. Шул яңа ел кисәһен үткәрәләр. Рәсәп айында врач уйнай. Ә минем ролем мөхәббәттән бала табала. Шул баланы килтереп шул детдомга бирә һәм үзе шунда эштә кала. Балаһы менән бергә булу өчен. Шунда минем улым малай Илнур сәхнәгә сыга иде шул яңа ел сәхнәһендә. Шуннан һуң балалар бит инде пониманиены күбрәк алалар. Шаян гына малай инде теге нәмә эшләһә тамашасы кыскырып көлеп тик утыра шул балага карап. Ул спектакльдә Гобәйдә пайда уйнай иде. Ул шул спектакльнең алагына сыга торган роль шунда иде. Как раз шунда елка сәхнәһенә Илнурда килеп сыга бит инде. Теге саптырып йөри башласа Гобәйдә пайдан күзен ишеттермәй, халык көлеп, шул кул сабып кыдык итеп тик утыралар инде. Бер вакыт Гобәйдә пай түзмәне. Суфия, етәр. Минем бәләкәй генә ролемә менә шул бала сыгып мешайт икән. Мине тыңламайдар, шуңа карап тик утыралар. Башка сыкмаһын, булды етте дейин. Шуннан һуң теге водительгә тапшырдым инде Илнурда. Шул клуб тирәһендә ултырган машина роль артына ултырга әҙерәк шымып кала инде. Акырып илаганы сәхнәгә ишетелеп тора. Шуннан һуң бер вакыт Рәйсә апай түгмәне. Гобәйдә ите алмай. Етте һиңә. Һин нәмә бала сагаманы нигә каприз ишеттең? Сыккан бала сәхнәгә. Нәмә кыйынмы? Һинең тавышыңды бөтәһен ишетеп тора, нитеп тора дип. Шулай дип Гобәйдә апайды әрләп урынына ултыртып теге баланы тагы сәхнәгә сыгарды. Үҙегеҙ күҙ алдына килтерәһегеҙ инде. Балага внимание күберәк. Ул ише теге шаян, шустрый малай. Шулай итеп, кайда куяһың уны? Өләсәйҙәр, олатайҙар беҙҙең юҡ ине. Бына шул рус әйткәндә мудрая ана. Уның шундай бер ғәҙәте бар ине. Суфия, ниңә хәҙер нисә йәшәле? Мин әйтәм, шунса. Тағы ла бер йылда үткәс, әле һиңә нисә булды әле? Әйтәм, шулай Рәйсә апай. Ой, матур возраст туғаным, матур ролдәрем дә һәйбәт, Аллаға шөкөр. Давай тырыш дип шундай. Мына ҡайһы бер оло кешеләр йәштәрҙе яратмай бит. Унда ундай ғәҙәт булманы. Ана ул әсә була белде, йә бөтә йәштәргә лә. Шул яғы менән ул минең шул тиклем хәтеремдә ҡалған, һәм мин уға һәр ваҡыт иҫкә төшкән һайын рәхмәтлемен. Урыны ожмаҡта булған, йәне йәннәттә. Беҙ уны бер ваҡытта ла онотмаясаҡбыҙ. Рәхмәт. Хәйерлегез, хөрмәтле йәмәғәт. Рәйсә апайҙың шундай актриса барлығы хаҡында мин үҙем күргәнгә тиклем үк Салауат театрында 2002 йылда монтировщик эшләй башладым һәм шунда бында Салауат театрының хөрмәтле артистлары утыра, улар алдарга бирмәктәр. Рәйсә апай хаҡында һәм Базыка Шәпбаш хаҡында һәр ваҡытта йылы һүҙ менән теге яки спектакль хаҡында ҡуйғанда, гастролдә йөргән ваҡытта һәм бигерәк тә бинаһыҙ булғанлыҡтан бәләкәй генә бүлмәләрҙә фото стендтар эшләнелгән ине һәм мин ҡыҙыҡһынып ҡарай инем һәм шунда бик күп төп ролдәрҙә башҡарған бундағы артистларны һәммәһен дә беләм инде. Уларҙың юҡлығын күреп, Балар кем дип һәммәһенән һорайым, һәм баҙаҡтан фотоларынан күреп, шулай бәләкәй генә буклеттар сығаралар ине, шуларҙан күреп, Рәйсә апай дигән актриса барлығын белдем һәм 2006 йылда Академ театрына институт тамамлап килгәс тә иң тәүге Башҡортостандың халыҡ артисткаһы дигән званиены Рәйсә апайға тапшырдылар һәм был шундай тантаналы шарттарда үтте һәм үҙебеҙҙең коллегабыҙға һәм шул беренсе тапҡыр шундай тантаналы сараны күреп һәм күренекле үҙемдең быға тиклем
Салават қалағынан білгенліктен бик те хәтеремдә тұрып қалды. Баққан тырышып эшләһәң, мына шулай хөрмәт итәләр икән артисты дигән кисә генә студенттың күңелендә уелып қалды. Һәм шул тәүге иҗат мизгелендә үк без эш башладык. Аманатка хыянат исемле спектакльдә Илдар Гомәров, Сәвия апай да шулай ук, Әхәт агай да, монда утырган һәммәһе дә мин зәләлә күбәкләп башладым. Бұл минем тәүге ролем инде Вазыкашевич куя, Рәйсә апай төп рольләрнең берен аткара. Һәм әлбиттә яңа гына иҗатка килгән кешегә уйнавы бик авыр. Вазыкашевич режиссер буларак бөтен кеше алдында үзенең фикерен, тәнкыйть һүзләрен әйтә. Рәйсә апай инде үденсә генә, йылы гына итеп, кеше ишетмәгәндә генә тәнәфес вакытында ничектер үзенең тәкъдимнәрен, тәнкыйть һүзләрен бигрәк тә инде күңелде кыймаска тырышып кына, йомшак кына итеп әйткән һүзләрен хәтерләйм. Әхәт агай да әйтеп китте, без ул спектакль белән, Аманатка хыял спектакль белән 40-45 көнгә Илдар хәтерләйһең, гастрольгә сыгып китәйек. Бuna гастрольдә инде кемне кем икәнлеге күренә. Чөнки көндә гастрольдә бутул дип әйтәйек инде. Бер бәлки генә автобуска тиелеп, тулан ятып йөрийһең, бәлки генә кунакханаларда дип әйтәйек инде. Ашарга инде 45 көн ике ай бергә йөрүе еңел эш түгел. Һәм шунда күренә, сынатта менә буларның инде старый закалка дип әйтәйек инде. Гастрольләрдә йөрүп, әсәһен сүзен татыган кешеләр, улар бик сабырлар иде. Һәм бына шул уның сабырлыгы башкарган рольләрендә дә күренә. Менә Әхәт агай да, башкалар да ул хакта әйтеп киттеләр. Ысындап уның менә киләһе образы хакында да әйтеп китергә теләйм. Ул Балапайдарым спектакльдә дә төп рольдә аткарга, бездә менә бындагы артистларның күбе унда катнаштык һәм унда ла ул бәрелеп булмай, күңелендәге булган фикер, хис-тойгыларны сәсмәй генә, сабыр гына һәм ниндидер тыйнаклык белән генә башкара иде. Менә шул ике генә ул роль, сәхнәне сыкмай аткарылган рольдә, шуңа күрә бына Сәвия апай да әйтеп китте. Вазыкашевичтә Рәйсә апайда айрым һөйләп булмай. Улар хакында һөйләп башлаган, һәр вакытта бергәләр иде һәм Рәйсә апай режиссер катыны буларак барыбер да ничектер иҗат барышында йөритеп кенә түгел, режиссер итеп үзен бик тыйнак тота иде. Уга шәхсән мөрәҗәгать итеп теге яки бер образ хакында фикер алышкан вакытта харамагалар ул бик кызыл та бармай иде. Ягъни үзенең ниндидер теге режиссер катыны булуыннан файдаланмай иде дип әйтәйек. Керенсә ул башкаларда алга сыгырга, дублерлар да була иде бит инде. Рәйсә апайдан да дублерлары булды. Ул премьераларда уйнамай, керенсә дублерды сыгара иде. Чөнки режиссер булгас, бер кыйынлыгындыр да инде теге үзенең ахирәте, үзенең дублеры алдында ваһатлыкты тоеп һәм күбрәк премьераларда яки телевидениегә төшкән вакытта дублерларны алга сыгара иде. Менә шундай киң күңелле һәм әйтергә кирәк, Башкорт академия театрына гына түгел, мен театр дөньясында үдиден булдырган, үдиден калдырган үрнекле шәхестәр Сайфуллиндар. Рәхмәт. Рәхмәт, хөрмәтулла. Айгылдың айлы кистәре спектаклендә Рәйсә Сайфуллина Арина ролендә уйнай. Был спектакль 1975 елда сыга. Арина апай, әйенсе.
Уқа. Югре, сәлем. Менің қыдым, менің яратқан қатыным, Днепр бойындағы қатты бұғышты. Ринопай. Ила. Ила, Ринопай. Ила. Ила, Ринопай. Қазір ұшы спектакльді құтмашқан, һәм ұшы спектакльді генә түгел, Рәйсә апай менән бергә бер сәхнәдә иҗат итеп, оның иң шәп яшь сафтарын искә алып, Дория Ирсаева апай менән Аңсұлтан ханым Бабичевны сакырыр идем. Башлап қолдан аткандыз. Başka hilegen kişilerde Қабатлылар келе барып бір қызық екен. Рәйсә апа турасында күп һөйләргә. Рәйсә апа ул безнең театрда хәзер башлаймын. Салават театрының спектакль менән килеп уйнап китәләр иде. Кирәк булһа. Шунда мин шул тиклем шул яратып карайным уларның спектаклен. Тәүдә килешмәйнем. Ну, карай. Рәйсә апага гашык булдым. Әкренләп. Шул тиклем әле уның нык та үзенә карата башка кешегә карап та булмый. Рәйсә апаны тыңлайһың, Рәйсә апага карайһың. Уны йәлләп илайһың. Шул тиклем мин яшь актриса шундай артистка булып булһа иде дип уйлайм. Шулай итеп уйнап, кешеләрне илатып, үзе лә яшь түгел уйнай иде. Безгә килеп эшләй башлагач, безнең академик театрга инде килде. Кайсан Рәйсә апа уйнай инде, кайсан улар роль бирәләр инде дип йөрим. Шуннан безгә бергә бер спектакльдә булдык та куйдык. Әй, мин шатланам. Шул тиклем Рәйсә апанан өйрәнергә тырышам. Нисек ул ихлас уйнай. Мин уйлайм, безнең театрда тагы кем шулай икән, ихлас уйнай икән шулай итеп, үзенә каратып. Һәм бына Айһылуның айлы кистәрендә Рәйсә апа, Гөлли уйнайҙар минең менән бергә. Мин бына бит тағы ла бар, Гөлли дә бар, Гөлли нисек матур уйнай.
Рейса пайнеси матур уйнай. Мин касан шулай матур уйнармын икән дип кайгырам инде. Шулай булып булыр микән дип. Рейса апа менән мин инде үсәм, олгаям, мин үсәм, 30 яшькә җитәм. Рейса апа менән Айгылының айлык истәрендә, онда яшь әле, гастрольгә сыккас, безне бер бүлмәгә куйдылар. Бер бүлмәлә бер койкала икәү йоклайбыз, косаклашып. Шуннан мин Рәйсә апага анекдоттар һөйләйем. Нурия, йоклат инде мине, Нурия, көлдермә инде мине ди. Шуннан һуң мин тагы ла һөйләйем, башка нәмәләр һөйләп көлдерәм. Йоклатманың, менә иртәгә мин уйнай алмаем ди. Шуннан әйтәм, уйнама, мин күбрәк күренермен зрительгә, һин бик тырышып уйнайһың, үзеңә генә каратаһың дип, тагы көлешәбез. Ул гастроль, ул байрам булды безнең өчен. Ул Рәйсә апага килеште уның менән, минең менән йөрөп ял итеп кайттым әле Нурия дине. Нык дуслаштык, дус булдык. Возрастка карамайынса, ул да һөйләй миңә, мин дә һөйләйем, һөйләшәбез. Һәр вакытта. Һәм һин минең нык якын дусым, нык якын әхирәтем. Асия апаңды барыбер якынрак күрәһең инде. Мин әйтәм, Асия апаны ла яратам һине, Рәйсә апа. Шулай итеп, мин уны нык авыр кисердем, китүен нык авыр кисердем. Шуннан һуң бына нишләп без шулай әйтәбез? Булды. Менә булды. Башлана. Бармай калтырай башлана. Искә төшә бит үтәгеле. Тагыла күңел тула. Мин Рәйсә апаның уйнаган һәр бер ролен йотып барайным. Үзенә карайным һәр вакытта. Нисек Рәйсә апа шулай күзендә уйнай икән? Бына бер нәмә эшләмәй генә. Бында ла шулай картина булды. Йөзен озак күрһәтеп калдырдылар. Төшергән кешеләр дә уга гашык булгандыр уның күзләренә. Шундай уның тәрән күзләре, мин башка бик алай күргәнем юк. Беренче тапкыр уның шулай күзләрен күрдем. Шундай күзләрдә бөтә хис, бөтә кайгыһы, бөтә нәмәһе уйлаганы күзендә күренә. Улай булып булмайдыр ул бөтәгезгә лә, бөтәбезгә лә. Булып булмайдыр уның кеүек. Рәйсә апа бигрәк тә бына ул нисек әйтәйем инде, ябай катын кыз, теге красавица, ни эре, ни түгел, мин йөрәкләм кеше түгел, ләкин ул сәхнәгә сыкһа, бөтәһен үзенә йәлеп итә ине. Белмәйм инде, мин уның карап, үзем карап, уйнап утырабыз да, мин уга карап китәм дә, үземдең һүземде әйтмәйем икән. Шуннан ул киләлә миңә. Мин болай итеп. Бына шундай гастрольләргә Рәйсә апа менән сыгырга теләйем һәр вакытта. Ул шаян да булып китә. Кайбердә уйланып та китә. Шул күзләре инде. Тормышта ла бөтә нәмә күзләрендә. Шул актрисаны күз алдымдан китмәй, бына ошо йөзе һәр вакытта. Мин аның нимә кигәнен дә карамайым, күрмәйем дә, Рәйсә апа сыкты. Күзеннән күзде алмайым инде. Ләкин барыбер уның кебек күзде эшләй алманым. Нәмә ибәргә белмәйем дигәйне. Туктатып алып булмай. Туктатып алып булмай. Хәзер икәүләшеп һөйләрбез. Әйдә, утырып һөйләйек, икәүләшеп.
гел түгел, бер тапкыр. Бер генә, Нисен, Айгылының айлы кестерінде менің театрға келіп, башлаганым бірінші ел ине. Һәм ул вакытта, ул спектакльдә, ул Нурия Ирсаева, ул Фидан Гафаров, ул Гүлли Мубаракова, ул Рәйсә Сайфуллина, Олег Закирович ул вакытта яшь ине әле, миннән бер ел алда гына килгәйне. Мин бuna яңа гына килеп, шулар арасында сәхнә актер осталыгының беренче адымдарын гына эшләйнем, һезгә карап. Беренче тәүсиратта мин әйтәм килә, олы рәхмәт бuna шундай бүгенге кисә өчен, шундай сара эшләгәнегез өчен. Рәйсә апай Кашапчтың балаларына, бuna Зөһрә Вазиховна, Марат Вазихович бunda сакырыгызга ысын күңелдән рәхмәт әйтәм. Театр әһелләренә шундай сценарий язып, шундай матур хатирәләр менән бүлешкән бөтә уны белгән артистларга, коллегаларга ысын күңелдән рәхмәт әйткем килә. Чөнки бuna шундай кисәләр безне берләштерә һәм вакыттың үткәнен артка карап борылып караһаң, ягынан шунда булган һәмак. Әле бuna Айгылының айлы кистеренең отрывогын караганда ла күзгә яшьтәр килә. Ул бит яңа гына кебек ине. Ул күпме вакыт үтеп киткән, 50 еллап үтеп киткән вакыт, бөтәһе безнең күңелдә. Һәм бuna шундай кисәләр безгә уны белгән кешеләр өчен генә түгел, яшьтәр өчен дә кирәк. Уны бөтенләй белмәгән бuna яшь актрисалар, ультра актердар, улар өчен дә кирәк. Һәм bunday саралар ысынлап та buna театрды байыта минеңсә. Хистәргә лә нисектер яңа хистәр өстәй. Һәм һәрбер спектакльдә, һәрбер гомереңнең һәрбер минутын кадерләп үткәрергә өндәй дип әйтергәм. Инде Рәйсә апайга килгәндә, buna Нурия күпме һөйләнә. Сынап та уның buna ошо сәхнәне һәр репетициялар ошолай тулы итеп, полная внутренняя наполненность. Һәр вакыт теге әле генә кабул иткән реакция менән buna ошо хатты укый. Һәмнән тагыла бер сәхнә бар иде. Ул хатты укып утыра. Алеся йокунан уяна ла, өләсәһенә килеп, шуннан тиз генә хатты яшерә. Репетицияларда ла карайм, ысынлап торып күз яшьтәре менән бер нимә дә язылмаган кагызга карап Рәйсә апай илап утыра. Мин хайран калайным, шулай да була икән дип. Күпме фикерләр үтәргә тиеш баштан, күпме хистәр, һәм buna актер осталыгы ысынлап та шуннан башлана, именно внутренняя наполненность дигән әйбер. Һәм яшьтәргә бу зур үрнәк ине, зур үзе бер мәктәп ине. Ул спектакль гомумән эшләүе буенча ул бит этюдный метод белән эшләнелде. Әйбер язылмаган сәхнәләр этюд белән эшләп барлыкка килде һәм дә драматургия барлыкка килде дип әйтәләр булар. Шуңа күрә лә бик кадерле булгандыр бу спектакль икебезгә лә һәм buna Нурия менән бүгенге кисә башланмас бурында хәтергә алдык. Без бер-беребезгә ярдәм итә идек. Һәм бер рольдә булуга карамастан, Нурия миңа ниндидер үзенең подсказкаларын әйтә иде, алай эшләмә, булай эшлә. Һәм премьераннан һуң шоколад килтереп бирде. Миңа ул вакытта ул шул тиклем яшь актрисага нык кирәк әйбердәр бит ул. Игътибар. Рәйсә апай һәр вакытта ла минең күңелемдә buna шулай өләсәем булып калды. Башка бер спектакльдә уйнарга туры килмәһә лә, ул сәхнә артында булганма, коридорда үтеп киткәндә булганма, арканан һөеп, кызым, хәлләрем нисә? Йылы һүз менән һүз кушып, хәлләр һорашып, шуңа ул ысын мәгънәһендә
Русей йылылығын һәр вакытта шей. Һәм әйтәр килә, ундай кеше буларак, уның сифаттары, актриса буларак та һәркемгә хас түгел. Һәм уны кадерләп искә алырга кирәктер. Бына уның интеллигентнысы, уның күңел байлыгы, ул сынап та зур хазина. Рәхмәт сезгә зур итеп бына ошо кисәсен. Иң әдәпле кеше кеүек инде миңа. Шулай булгандыр да ул әдәпле. Шундай яшьтәргә бернинди авыр карашты ташламай ине. Шуңа күрә яратканбыздыр Рәйсә апаны. Ул шундай война күпме әдәпле кеше буларак балаларын да шулай итеп тәрбияләгән. Әдәпле итеп, культуралы итеп, кешеләргә әйбәт мөнәсәбәттә булырлык итеп тәрбияләгән, үстергән. Үзе кебек. Рәхмәт, зур рәхмәт. Ижадчыларның гомере шулай. Үздәре фани дөньяны калдырып китәләр дә, әмма улар тудырган образдар сәнгать күгендә кала. Яшәгән елдары, уйнаган рольдәре белән улар үздәре лә халык хәтерендә сагу йондыз булып яшәй. Әсәләр, көтәләр улларын спектаклендә Рәйсә апай Сайфуллина Сафура ролен башкара. Безнең күбебез беләбез бит инде ул спектакльдә ул вакыттагы Академ театрдан иң йондызлы, иң күренекле артистлары катнашкан. Хәзер бына шу спектакльдән бер үзеп карап үтәйек. Мин еңә ышанам балам. Ышанам. Рахмат әсәр. Әсәкәйем. Минем бір хромой юлап келсе, әгер бір күн келер, кинем булам, орыстан үтәмәне, кинем булам, намысына тап шырды, кинем булам, қорқақ болды дегелер. Нишләдім? Нишләдем дiyem? Нишләдем? Улымда баштардырмы? Бір әсәлә баламнан баш тартмай қалам. Әсәләрдің әсі алмышы шу. Башы бүгін оған сән күлдерінде нұр күлерін оған сәнім. Үстірі тау ішіремей күлерін оған сәнім. Жоқ, кейін башқа болдырында бүгін. Кейін ұлтырында. Шындай қалап кетірді. Пекенағым ярлы өлігін. Kadınlar sakın. Sakın. İnanılana. Ey sakın. İrtega ilaçım. Çok iyi bir şey. Театр билгесе Сөйдік Сәхиұлы Сәйітовтың Рәйсә апай рольдәре хакында уларның барыгы ла югары фикер, тәрән хис тойгыларынан яшәйдәр. Актриса үзе лә уның горур героиняларла куркып калмай, ә киресенчә яу юлына басып, манарага менеп, бар дөньяга санкыга башлайлар дип әйткәйне. Инде Рәйсә апайның безнең яхшы хәтердә булган тагыла бер роле Мостай агай Каримдың үзенең әсәһен, вазифаны уйнаган ролен искә алып үтәйек. Язмыштардан узмыш бар. Ил өстендә имеш йөри бит. Акыйдык белән белән капылды. Бош йөргән һәр хәбәрне тыңлай калган зиһенегә көс килә, ой вазифа. Muhabbet, yardım, düğün, muhabbet, düğün aşkıyalı. Buna bizdekine yaratıp bilmeden. Bilmeyim, nisik yaşayıp ne iken bu dünyada yıkılmayı.
Сауабын да әркім өйдесін көрі. Неме бұларды қайып береді мен? Ақылдызына Рахим бір-бірін көптен білгендер екен мен. Анау елді біздің ауылдықлар деміріне ұраққа yollan қайылы. Шунда көрішкендер кедер. Ақылдызын Хамзаға риза болып келуілі, шул Мәрәхим атағындағына екен. Мәрәхимді тағылар бір тапқыр көрі болған. Хамзаға кеуәсі ұлтығы топ-тура ехәнемдің өзіне кетірге ризамын. Әйткән деймі, ойлаған деймі. Бұл адам білгенде, Құда білсе, dünyanın deytilik ipli bulur idi. Hayırlıca adamlar artığırağın bile, unan da artığırağın bile. Bana hindi, yaşına oturgaydı bana tuğulun gündeşim. Ana şu muhabbet diyenin yaş bırakta, mal hanapta durmay şu olur. Hayır, şimdi bana uydun da bir yakşı bilen bu vazife. Bir 1922 yılda Əseylər həm Bəylər spektaklında görə. Onda indi Reis apay Aydara Axatovna rolü başqara. Axadır Reis apayla turanda xatirələrim oynam gülüşürgə ödümdün abaqdaşlarımdı Elvira Yunusova həm İnzələ Xayrulun Saxram qızlar rəxim tigir. Eylə Güzel Malikova. Mizele Kubrek ileri bitti. Çünkü Mizele Kubrek işlerini Kubrek spektaklerde yaşlanlar hesap ayımına. Ben bir nesegene belki spektaklerde aynı bununla. Buna asılmakta böyle ettiler indi matuk ise şöyle bundan bir yıl mayı bulduran, bir bizge yaşlar dağılı bulduran, hatırlayıp iske alıp. Ben buna kişilerdi kimdiler hatırlay başlasam, en başta benim kulağımda onlardan tavışı yanırı, en birincisi. Ondan onun şul kişinin yüzü, onun hareketleri, onun obrazı peyda bulan. Buna Reis apayımdan da şöyle buldu, buna kisenen verildi, buna bir nesekler uylab yürüyün. En birincisi onun tavışı işitildi buna kulağımda. Onun такой своеобразный, өзінің тембры бетінде тауышының, хейлеген тауышы. Ерлаған тауышын біз бұна ишітіп кіне біле, біз бұна телевидение ялмаларынан, çünkü biz ол спектакльдерді көріп үлгірменік, яш сақта бұна өзі айтып өтті, Рейс апай, bütün ерлай тұрған лирик героиняларды ойнап өткен, бәхітлі актриса ені. Ғұмымен Reis apay Sayfulina ул үзенчәлекле актриса ине. Onun buna әйттеләр бында мин кабатланам әлбиттә. Үзенең генә карашы бар ине сәнгатькә, театрга, үзенең генә тойгылары, үз фикерләре бар ине бuna сәнгать хакында. Buna безгә бит Рифат Вакилович гел әйтә торган ине, сәхнәлә fikir yürüte bilir gerek. Fikir en birincisi sahneledir. Şunun için buna Reis apay olsunlap da ol fikir yürüte bilgen aktrisa yine. Ol özünün obrazların buna psikologik yaktan teren asıp şunday usta edip doğdura bilgen aktrisalardan biri yine bizim teatrda. Buna turmuşta asınlap da o bulay özü tınız kına, әкірін генә һөйләр шундай басалқы кеше әлеге бuna сәхнәгә сыка усылдап да бөтенләй икенче кешегә әйләнә иде. Чөнки күзләре янып, ниндәйдер теге ялкынлы, ниндәйдер темперамент барлыкка килә иде оның. Шуның өчен дә оны караганда, оның һәрбер һүзенә, һәрбер хәрәкәтенә ышанып утыраһың.
Һәм бына бундай шулай ук әйтеп үттеләр, әйтергә кирәк шуны тагыла. Ул бына минем күрүемсә, образдарды тудырганда, ул ниндәйдер теге эксцентрик дип әйтәйекме, шундай теге ниндәйдер теге яркий краскалар кулланмай ине, минеңсә. Уның барыһы ла бына эсендә туып, ул шуны фикер аша үткәреп, йөрәге аша үткәреп хәрәкәт итә ине. Шуның өчен дә бына әлбиттә уның образдары барыһы ла шундай тәрән мәгънәле, психологик детальләргә бай тәрән образдар булды ысынлап та. Мин бына тормышта Рәйсә апай менән фикер алышырга, һөйләшергә ярата инем. Һәм безнең шундай ошо һөйләшүдә бик кызыклы ине. Чөнки Рәйсә апайдан бик күп нәмәне өйрәнергә була ине. Ул бик күп нәмә белә ине. Ул нык укымышлы ине. Ул бөтен классикаларда әйбәт белә ине. Классика әсәрләрен, дөнья классика әсәрләрен яхшы белә ине. Бына хөрмәт әйтте шикелле, ул әкрен генә килеп, сыныпта безгә яшьләргә үзенең тәнкыйть сүзләрен, үзенең кәңәшләрен әйтеп китә ине, бына матур гына итеп, акыллы гына итеп. Шуның өчен дә әлбиттә бик тә рәхмәтлебез уга. Бына әйтәләр бит, сәхнә ул бына шундай лобное место диләр бит инде бит. Без артистлар аны беләбез. Сәхнәлә бар бына эске кешенең, актерның булһын, эске дөньяһы күренә, уның характеры, уның темпераменты, уның булмышы. Сәхнәлә бына шуларды яшереп булмай диләр. Бына тормышта Рәйсә апай ул ысынлап та әйттеләр, бына бик йылы кеше ине. Асык йөзле, мөләйем шундай. Һәм бына ошо йылылыгы уның сәхнәгә лә күсә ине. Шул уның образдарын эстән нисектер байыта ине, уның үзенең эске дөньяһы, үзенең йылылыгы. Бына әйтәләр бит, сценическое обаяние диләр. Бына Рәйсә апайда бына ошо сценическое обаяние булды. Ну, тагы ла бына бер-ике генә һүз әйтәм. Ысынлап та Рәйсә апай хакында һөйләгәндә, Вазиф Кашапович турында әйтмәү бернисек тә мөмкин түгел. Бына мин уларды күрә инем, бына теге чеховский геройлар кебек улар бына минең бына калдылар, бына минең көз алдымда шулай торалар. Чеховский геройлар, сынап та улар шулай. Шундай интеллигентлар, бына безнең башкорт интеллигенцияһы. Улар гомер буена бына сынапта кулга кул тотынышып, бер-беренә терәк булып, бер-беренә тиң булып, улар матур сәнгать юлын үттеләр һәм матур якты эз калдырдылар безнең театр сәнгатебездә, бөтенләй сәнгатебездә. Һәм бына ошондай шәхесләр белән бергә эшләү, бер сәхнәдә иҗат итү минең өчен бик зур бәхет ине. Һәм бәхет булып тора, мин язмышыма рәхмәтлемен шуның өчен. Әйтәләр бит, кешене күпме хәтерләйдер, яшь буындар күпме һөйләйдер ул кешеләр хакында, шунса кеше яшәй диләр. Ул ысынлап та шулай. Шуның өчен Рәйсә апай, Вазиф Кашапович һәм безнең олы артистлар, бездән киткән артистларыбыз, без уларны гел һагынып, искә алып, ысынлап та гел уларны искә алып һөйләйбез. Улар безнең йөрәгебездә һакланып килә, мәңге һакланасак. Рәхмәт уларга. Рәйсә апай турында бик күп хәтирәләр бар әлбиттә. Бына без театрга килеп кергәс тә безне әсәй куып каршыланы ул. Мин балакайларымда бына Зиләйлүкте уйнасам, күрше кызы һәр вакытта да уга ярдәм итеп йөри. Һәм Рәйсә апай миңа бер вакытта ла тавыш күтәрмәде. Бер вакытта ла һин улай эшләмәйһең дип әйтмәде. Елмаеп кына карай да башка бер һүз әйтмәй. Бына мин хәтерләмәйм уның миңа ниндәйдер авыр һүз әйткәнен шул спектакльдә сыгарганда. Һәм без адаккы уның Рәйсә апайның адаккы теге Хазина инәйде уйнаганда иң һуңгы сәхнәһен бөтәбез дә
сығып қарай тұрғайны. Несі кетіп ол бұна хоңғы тапқыр, балалары кеткәс, тігі темірге кетіріп хоға, и көденен сөбірлеп, яштар тама, бір тауышыла сықмай. Шунда бүте-бүте поклонға сығырға тұрабы, бүте-бүте илай тұрғайны сығыралы. Шундай тетрендерге сетіп ішлей тұрғайны жол хоңғы сәхнәні аманда көз алдында тұрам. Менің икенсе спектаклім бұна Фәрит Богдановтың «Аманатқа қиянат» спектаклінде Рима ролі болды. Ол Фатиха әбей бір ауыл кішілері, әлігілі баяғы мен оға ярдам етусі ауыл қызы енді Рима. Бұна шул вақытта да, біргелеп ішлеген вақытта гастрольде көп ерінік, бұна Құрматылы Ғазалевич айтты, бик ауыр, юлғыл ердерделе ерінік бетінде. Бір тапқырда бұна ол юқламай тұрғайны автобусда. Біз бетінде таңдағына қайтабыз гастрольдер. Хәм қайтқан вақытта бүте-бүте юқлайбыз. Рейса апай несіктір кел уяу бұла тұрғайны. Бір юқламан ол бұна. Қайбір Гүлярславны ұлтыра 5 минуттан башы түшіп кете тұрғанша юқлап кетейіні. Рейса апай нешлеп тұр ол бүріді. Бітті юқлап ала тұрғайны бұл юқламайын. Бір шулай түнде қайтып келебіз шул аманатқа қиянат менен. Түнде таң алдынан енді дүрттер тере болғандыр. Мекен бишенсілер болды, таң атып келе, енді тұман, аппақ бір немелер көрінмей, қайтып барабыз, юлды білмей, бұна юлда көрінмей, шофер шул туры юлдан бара, бір заман Рейса апай қысқырып еберді, бүте-бүте уянып кеттік. Тұман алдында юлдан көптен сығып кеткен болған бір икен сияққа, мендейдір ұпқын янында автобус тұра. Шул теклем бұна оның әлін енді көңіл хидгерлігі болғанмы, біркімде бір неме көрмей, шоферді көрмеймін. Неме болғандыр ол. Бұна ошылай авракта тұрабыл, огромный атта ұпқын автобус тұра ошылай. Шулай Рейса апай бәбі ол құтқарып алып қалды деп айт, әмді яңғылыш болмаз, шында ол шоферді ғыңынан қайтарып ебәрділер әлбетті. Құрқыныс болды енді бүте-бүте қалтырап тұрайын, шундай бір хәл болғайын. Аның көңіл хидгерлігі ендейдір ол тәбиғаттен берілгендір енді оға. Ол сәхнәлілер шулай аның көңілі менен ойнай тұрған актер бетінде. Ол бұны Сәуи апай болғас илге келіп түсті бір тағыла бір тарихы. Ол әр уақыттала ыңғай образдарды ойнаған. Мен кейі образ ойнағанын қатырләмеймін Рейса апайдың. Шундала Фатиха инай бетінде төп образда Сәуи апайдың бірінші атыпта эпизод роль сәбәп ішлейінді Сәуи апай. Шунан бір Ғафури районында болды шекілі Сәуи апай бет бір Сәуи апайдың танышы келді, Сәуи апайға дифирамбылар оқыны, сәске бір дур, букет сәске тұтқан, Сәуи апайға келтірген сәске мен хине спектакль одағында сәске берем деп, көтөбі дейді Сәуи апайды ярар, мен поклонға сықмай тұрғайын бүгін сыға менді дейді. Сәске келтіргесінде. Шунан спектакль бітті, аплодисмент, тегі апай келіп кірі, Сәуи апай поклонға қалды. Сәскен қайдар уға береді, көтөбі. Бұл Сәуи апайды өтіп кеттілі, Рейса апайға букетін тапшырды, рәхмәт айтып. Барғанға рәхмәт денелер түштілі кетті. Барғаған үйікмек әйіп, ұрап кетті Ол бет спектакльдің башында мен Сәуи апайға берем деп бүті әйтіп кіріп кетті. Бүті шынан алаттан енді Сәуи апайға ол Рейса апай өзінің сәскәнін тапшырды. Біләбет енді кімге алып келгенін сәскән. Бұна шындай хош көңілі, бұна ыңғай кішейін ол өзелер тұрмышта да ыңғай, бұна сәхнәлелі ыңғай образдар. Хәм менің тағыла айтағым келе бұна біздің театрда зор бір уақиға болды. Белоруссиянан әңір Түшкәс Дударевтың спектаклі олар Шамиля ағай менен партнер енелер. Шул спектакль бұна шул теклем тетрендергес болды. Бұна оңғы көз деп айтайымы шул спектакльдің атмосфераға шул теклем ескетмәл бұна
Себеленүү дә юк. Шул ябай гына итеп үзләренә гүләйдер. Бuna күңелгә барып керә. Илап ултыра торгайны шул спектакль. Шул Белоруссиянан алмаш улардан рус театрынан бер актер килде, алмаш уйнадылар. Уларның актерлары безгә килде. Безнекеләр башкортса уйный, ул русса уйнады ул актер. Зал шыгырым тулы. Бuna шул атмосфераны, хотя партнерлар үзгәрде бит инде. Шул Рәйсә апай шул атмосфераны булдырманы. Бuna урыс телендә сөйләгән партнеры Белоруссиянан килгән. Ул үзе бер сенсация булды бuna ошы уның бuna ошы спектакльдә иңер төшкәс спектакле уларның нитләйдер бөеклеге менә Вазих Кашаповичтың режиссер буларак бөеклеге күренде шунда. Рәйсә апайның ниндәй ябай гына үзләр менән ниндәй бөек булырга була. Һәм бuna ошы эксперименттар бuna әле лә булһа бик әйбәт булыр иде. Уны кем уйлап тапкандыр шулай алмашлап артистлар бер-бере белән уйнадылар һәм ниндәй зур югарылыкта үтте ул спектакль. Мин Вазих Кашаповичка рәхмәтлемен, мин күп рольдәр уйнарга туры килде унда. Һәм бик зур рәхмәтлемен Рәйсә апайга, ул миңа инәй дә булды, өләсәй дә булды, әсәй дә булды сәхнәдә. Мин уларга зур рәхмәтлемен һәм улар алдында башымды иям. Мин Рәйсә апай менән бергә спектакльләрдә уйнарга туры килмәде миңа. Әмма ләкин безнең Башкорт академия драма театрының сәхнәсендә ул тудырган образларны, рольдарын күрү бәхетенә ирештем. Бuna әле әйтеп киттеләр бит, әйттегез. Эңер төшкәс спектаклендә Ганна ролен күрдем. Балакайдарында Хазина ролен карадым. Еднәкәй Вазихага куйган ул комедияны, шикарная комедия. Шул комедияны карап хокланып, сакта мен студент кырайым әле ул. Шунда София ролен башкарган ул. Әле менә кабатланырга килмәй. Но башымда менә шундай матур хатирәләр белән барлыкка килде. 2005 ел булды бугай, 2005 2006 Ошо Башкорт академия драма театр коллективын ебәрделәр гастрольга. Салават, Дуван, Кыйгы яктарына сыктык. Ул сакта без инде 3-нче курсты тамамлагайным бугай, шундай практика бар иде. Безне студентларны шул коллектив менән бергә сыгарып ебәрә торган шулай. Ну практика үтерүсен инде шул яйлап беренче адымдар яһарга инде шул театрның сәхнәсендә спектакльләрендә. Шул мин тагыла 2 кыз инде безнең группадан Франиза, Эмма булды бугай. Сыктык коллектив менән бергә шул районга инде. Уставый гастроли дип аталайын ул. Бер ай йөренеп бугай. Ниндәй артистлар менән без йөренек, ниндәй артистларны күрдек без ул гастроль вакытында. Рәйсә апай, Асия апай Нафикова, Хаягай Фахриев, Люзя апай Фахриева, Шамил агай Рахматуллин, Зинера апай Атнабаева, Назир агай Кашаф, Кашаф агай Назиров, Рафуйтегет. Бuna шундай зур олы шәхестәр белән йөрергә туры килде. Гастрольләрдә. Һәм бuna хәтерләйм, беренче адымдар яһайбыз бит инде шул тиклем тулкынланам. Кайда басырга белмәйм. Булакайга басам нисек булыр икән, уңга басам насар булмас микән. Бисәй булган һуга ташланлар да бул йөдер микән, юк микән дигән ул йөдергә кирәк бит инде. Хорарга ул актрисалардан бик артык хорарга базнат итмәйм. Кыюлыгым итмәйм. Ну яшь сак бит инде кыюлыгым итмәйдер инде. Хәзер булса хорар идем. Ул сакта кайда инде. Ну тырышабыз инде. Шунда Рәйсә апайдың хәтеремдә килделәргәме. Күргәндер инде тулкынланып торганымды.
аркамдан һөйеп, шундай йылы һүзләр әйтеп, мине куәтләп, шундай матур итеп кенә кәңәшләрен биреп, минең канатларым барлыкка килде. Күңелем күтәрелде. Менә шул хәтеремдә калган. Болындарым ныгынды. Нәмә дип әйтәйем инде, үземә көч таптым. Менә бәлки беренче гастролем булгас микән инде, шул нык хәтеремдә барлыкка тора, нык хәтеремдә калган инде. Шул, ни өчен буны һөйләйем, шул Рәйсә апайдың доброжелательность, русча әйтмешләй, һәммәбезгә лә, һәммәһенә лә. Ул олы актер булганмы, яшь әле генә театрга килгән актриса или актер булганмы, барыгына ла йылы һүзе итә, барыгына ла ихтирам белән караны ул, барыгына ла игътибар белән караны. Киң күңелле ине Рәйсә апай, матур күңелле ине. Рәхмәт уға. Вазих агай шулай ук ине, Вазих агай Сайфуллин шулай ине. Бына тагы да бер онытмакка дип килә инем. Бик матур спектакль барды 79 елларда, Ай булмаха йондоз бар. Мәдинә ролен аткарды. Шул тиклем йөрәккә үзгүс уйнаны ул Мәдинә ролен. Шул тиклем мин бу спектакльдә әллә ничә тапкыр килеп караным. Уның моңлы тавышы Рәйсә апайның шундай йөрәк аша үткәргән ошо роле, йырлаганы Мәдинәкәй бүлкәем, бәгыркәем дип йырлай иде шул спектакльдә. Менә шул уның моңлы тавышы әле дә булһа минең күңелемдә, ниндәйдер күңелемнең нескә кылдарын сиртеп үткән шунда. Менә шул күз алдымда тора инде. Исәмә ел үтәлә. Менә дөрес әйттеләр апайдар, агайдар, Эльвира, Минзәлә, һәммәһенә һәрбер әйткән үдегезгә кушылам. Кабатланаһым килмәй, матур кешеләренә, Рәйсә апайда, Вазих агайда матур кешеләренә, береһе актриса буларак, икенчеһе шулай ук актер булды бит инде башта шуган режиссер буларак, матур кешеләренә, матур яшәгәннәр, матур балалар үстергәннәр. Марат Сайфуллин, Яшьләр театрындагы, рус труппасындагы актер, халык артисы билдәле. Зухра Вазиховна, мин һеҙгә айырым рәхмәтем ҙур, сөнки Зухра Вазиховна оҙаҡ йыллар Дом актерла, Союз театральных деятелей да һаман да матур итеп эшләп килә. Ул Әхтәм агай Абушахмановтың правая рука тиҙәрмәле, заместитель председателя Союза театральных деятелей. Ә мин инде беҙҙең театрҙың уполномоченный булараҡ йыш ҡына һеҙгә Зухра Вазиховна мөрәжәғәт итергә тура килә. Матур итеп кәңәштәр бирәһегеҙ, матур итеп ярҙам итәһегеҙ, матур итеп проекттар булдыраһығыҙ. Һеҙгә мин ҙур рәхмәтлемен. Бына бөгөнгө кисәне ойоштырғанығыҙ өсөн рәхмәтлемен. Сөнки атайығыҙҙы, әсәйегеҙҙе шулай хөрмәт итеп, бына шулай итеп кисә ойоштырғанығыҙ бик кәрәк, бик кәрәкле. Беҙҙең өсөн дә, яңы театрға килгән йәштәр өсөн дә, улар белһендәр ниндәй ҙур шәхестәр эшләгәнен беҙҙең театрда. Беҙ инде үҙебеҙ хәҙер оло йәштәр рәтенә инеп киләбеҙ инде, ингәнбеҙ инде. Бына беҙ беләбеҙ, беҙ күрҙек, Рәйсә апайҙы күрҙек, ҙур артистларҙы күрҙек, беҙ дә беләйек, беҙ дә онотмайыҡ. Улар беҙҙең бына ошонда, һәр ваҡыт йөрәк түрендә. Рәхмәт үзәк. Минең актер яҙмышым бик уңышлы булды. Актрисалар араһында теге йәки был ролде уйнай алмаулары өсөн үкенгәндәр дә бар. Миндә ундай үкенес юҡ. Бөтә ролемдә яратҡан ролдәрем. Партнерҙарымдан да булдым. Мин хатта белорус актеры менән дә уйнаным. Был хәл Алексей Дударевтың Эңер төшкән спектаклендә булды. Ул үҙ телендә, мин башҡорт телендә уйнаныҡ. Беҙҙең өсөн дә, тамашасылар өсөн дә телде аңламау тигән кәртә булманы, дип һөйләй бер әңгәмәһендә Рәйсә Ғариф ҡыҙы. Был спектакль 1987 йылда ҡуйылған. Мин дә бына гүзәл әйтеп үтте. Мин дә хәтерләйем. Белорус актеры бында килеп уйнағас. Унда Иршат ағай Валиев, Рәйсә апай һәм ошо белорус актер уйнағайны. Әлбиттә, был бик ҡыҙыҡлы тәжрибә булды.
Әмма оның ни өчендер дәвамы булмады. Әгәр дә дәвам итсәк, безнең бүгенге көндә байтак кылыклы тәҗрибә үткәрә торган шулай ниләрбез булыр иде, лабораторияларыбыз булыр иде. Әмма бер касанда бер нәмәлә югалмай. Шуңа күрә бuna ошо эңер төшкән спектакль бүген яңа куелышта Олег Закир улы куйды бит инде һәм уның үзен әле ошо хакта килергә бunda сакырабыз дидек алдыгызга. Рәхим итегез, Олег Закир улы. Хәйрле исем белгәне. Достар, коллегалар. Bunday soralar, bunday kitseler, şunun da kaderliler, kayıtlarında. Ol bizim көңілдерімізді тадарта, көңілдерімізді yukarıga көтере. Мына кесе башланыр алдынан біздің оркестр ойнаған олардың арасында отырып, музыка тыңдаған. Шул музыка астында түрлі хатирелерге, түрлі тұрмышта болған мезгілдер өз алдынан кадрлар өтіп тұрды. Әлі мына өзімдің иптештәрімді бірге ойнаған коллегалар тыңдап, мен де ой хатирелерге сіңіп кеттім. Көп үйләнілер, көп әйтілер, барғыла хақлы. Мен шуны өстіп әйтер едім. Менің үшін Рәсәп қайда, Вазифа қайда олар нық туғандар тиюім шул. Олар да, менің атай Сайдар да, Үсмә театрында өмір бойы эшләнделәр. Шунда башланылар, шунда хезмәт иттеләр. Ул битмәс төкәнмәс гастрольләр, минем хәтеремдә, олар да шулай шундай режимда эшләгәннәр. Кайдалар да, ай ярым спектакль сыгаралар да, шуннан 2 айгысын диләр. Менә шулай эгермәс өстендә йөриләр. Олар минем өчен нык якын, мин менә Зөһрәнең дә Маратла нык аңлайм. Без көтіп үткәрә торган бала саклы мәктәп йылларын, атайлардан кайтканым. Уларның кайтуы гастрольдән зур вакыйга. 1973 елда монда эшкә килгәс, театрына мин Вазифа Шапшуз директор түгелине, Рәйсәпа эшләйне. Әллә ди якынлашмадык башта, тәүге тапта инде. Шуннан бына Айдылдың альбомлары турында һөйләнделәр. Шунда инде бик бергә эшләп, репетировать итеп, бер кызык мизгел шул репетиция вакытында Рифкат Вакилович яңа алымдар эшләп инде. Айдылдың альбомлары Ибраһим Абдуллин язгайны, укып сыккас ул, тутып алып сразу куерлык түгел инде. Шуңа күрә Рифкат Вакилович мине алдарга бирмәсләр. Менә бер сәхнәне алалар, разбирать итәләр, менә задачаларны куялар. Әйдәгез, артистлар, ниндәй үз кемдә туа, шуның үзегез эшләгез. Менә тик менә шу куйган максатты үтәгез площадкада. Без сыгабыз, безнең калган коллегалар, улар ручка һәм кагаз алып көтеп ултыралар, кем нимә әйткәнен, шуны әйтеп язып баралар инде. Хәзер менә бу Муса сәхнәгә килеп җитте. Шамил Рахманович репетировать итә. Ул яраланган халда туйнайны, Фиданның никеһе Муса сәхнәһенә менәләр. Фидан күрһәтте инде сиңгән. Шамил Рахманович Рифкат Вакилович бездә по-настоящему уйнарга кушты дип бөтенләй сисенә. Шунда ниндәйдер хәлдә иле сисенә. Артаван итеп тормайды, в общем, ниндәйдер матурныйга килеп иткәйне, Рифкат Вакилович әйтте, туктатып, булды, аңлашылды дине. Шуннан һүзләрде нитә башлагайны, тикшерә башлагайны, кем нәмә әйткәнен бер кем язып өлгермәгән җыйды, торып карап. Рәйсәп агымы язган. Ул шул фикерне җитди карайды менә нигә, һәрбер мизгелгә. Оннан да көлгән сактар булды. Ләкин режиссер куйган максатны иренә иттереп, менә хатта ошындай мизгелдә үзенең эшенә тугры булып калган. Мин Рәйсәп агымның
ойнаған рольдер әлбетте оқтандырғыз. Ол шул тікіне, оның ойнауы рәхәт, ол өте мына шундай біздің актрисаларда, мына менің партнерларымда ондай әлет бар. Ол әрбір мезгілді, әрбір көзін үстігінде бере, еңе оны алып, жауап бере әліне бала. Шол берген сақта, мендейлер іскі көтілмеген тойғылар туа. Мына ұшы бәйләніш, өләң ижат деп аталы олды енді. Бұның мұнан шулай ойнауы еңіл де, рәхат де. Ләкин мен хоқланғанам, Рәйса апамның, мына башқа оның кішілік сифаты. Бұдан көз алдына келтіреген. Ұзақ жылдар Салауат театрының жұлдызы болып, көп рольдар ойнап, өте балалар менен, гаилә менен өсүгө өсүп келдилер, яңы турмуш, яңы быйт, оны түзәтергә кирәк, барларды урындаштырырга кирәк. Азика Шапш директор, оның үзенең ниләре, мин директор булып карадым, мин дә бунда, бунда икән. Бүтән нәмә уның җилкәсендә булды. Ошыларды үтеп, ошыларды кисереп, ниндәй матур рольгә уйнаган, әйме? 90 елларда тиклем эшләгән. Бер вакыт Салават театры шундай хәлгә килеп җитте. Бик күп артистлар Стәлкәмәт театрына күстеләр, Түгә күстеләр. Нибары 11 артист кына калган. Шундай вакытта Мәдәният министрлыгы яңынан Азик Кашапшка мөрәҗәгать иттеләр. Байтыр, biz ярдәм итәбез. Ник Салават театрын күндерергә ирек бирмәде. Оның кішілік мужествоны мен бүгін де аптырайым. Ол бүтін өлкен ештен. Ләкин ошы вазифаны өзіне алып, көрәхін Рәйса апамнан ештендір енді. Мына көз алдына келтіріңіз. Құрылған тұрмыш еме дағыла. Шуларды барығында қалдырып, Рәйса апамның әмірге яңынан Салаватқа бар ғой. Бұл нендей мужество. Қиюлы. Мен біз құқланған бұлавытныға декабристкаларға, действительно құқланырлық енді. Біздің янымызда ұшындай тірі мисал. Оның іске матурлығы, іске байлығы, оның іске күсі нендей болған? Құқландырыңыз. Құқландыңыз. Шунан бұнда әлі кейліп, яңынан рольдар ойнау. Шул вакытта Азика Шапш миңа мөрәҗәгать итте. Мин әле артист, режиссер түгел. Әле белән шундай ситуациялар Рәйса апага бер. Нимәш әйбәт кенә бер роль тудырган. Кине спектакль ясаган. Бер нәмә тәкъдим итәләр. Минем моны аптырган ди. Буның үзенең эшләре бар. Шунда кол итеп искә төште Дилмардан дальше спектакль. Мен пьесаһын шуны тәкъдим иткәнем. Азика Шапш нык шатланды. Шунда ук тәрҗемәгә тотынды. Бергә булырга юк сара дип тәрҗемә итте ул пьесаны. Һәм монда бик күп артистлар катнаштылар. Илдар ул күп рольләрдән берен башкарды инде. Мин репетициягә килгән Салаватка Дэвид Куперны уйнарга кем булыр икән? Рәйса апа понятно. Ул инде уйнай хатынын, әсәне, оның ирен уйнарга. Шуна Азика Шапшына ултырабыз, үлешеп карабыз, был минем искәрне инде кыйыннан. Шунан беренче репетициялары читкалар үтте. Шунан шок итеп нигә башка бер фикер килде. Рәйса апа әйтәм, әйдәгез нидә Азика Шапшны сакырайым. Ой, юк, білмейм, бұл күптен ойнамайды ол, білмейм, несек ол риза болыр ма әлі, юк ма әлі. Мен үйләшіп қарайым мен, мәйтәм үйләшіген. Шынан екінші репетицияға келділер, қиын ғына тейіндер, шынан өзім кіріп кеттім Азика Шапш. Мәйтәм бұна Азика Шапш. Өте күн бірген бірген. Кім біле? Бүтән бұндай мүмкіншілік болмайса, қыздың бірге сығып, бір-бірінің көзіне қарап, сәхне алдында тамашасыға
Үзігіздің тұйғылары қыты. Онда ойнарға керек мейділге. Бір үзігіз болады. Шунан риза болды. Ертеге бірінсе вақыт өткәсінде бұндағылар дейілге дейішті. Рейсапа үйдей ләңмәлі шул тиклі мауғыт тұрышып іштейді. Үйді біздің халқын дейдіге бұйма баштары кейгенде, кофталар кейгенде шәл яғымыз рас. Аны сүйренат дейді. Қазір ол zaman, қазір ол yıllar, ол репетициялар яқты қатерегіні. Матур кішілер, матур көңілі кішілер. Шул роль үшін Рейса ханым театральная весна фестивалінде за лучшую женскую роль деген приз алды. Әгер ерсі болған болға, ол бүтін Татарстанды, Башқұртстанды кәм болар емес. Бұна әлі исім кетіп баштай оның ерім берелерді. Ең юғары нотыла. Нейден павараттарға несі кіштер екен. Бүтін әмәні бір нетмейінсі ерлана. Бізде юқ ондай ерсіла. Ондай юғары нотыла ерлаған. Әлі ер бойынса Хелегас тағыла бір қатира екетішті гастрольда еріміз айылудың артистерімнен. 47 күн тепиленлер енді. 47 күнде біздің 45 банкет болды. Зариф ағай Каримов біздің күнейін администраторын өзі ярата тұрғандар енді ұйыштырған едәрі кискі аштарды спектакльден оң. Мына ұшы 45 банкет уақытында Таңсылбан не даст мне передернет. Кімдің мына артисттар, артисттардан общаться етәлері келер, қожалардың, ауылын, колхоз председательдерінің. Кімдің нәні үйлегенін ятлап бітті. Кім артынан ниндей тост айтағын білер. Бары бұға. Кім ниндей шуткаларын біз білер. Өзі біз әдір ұлтырады. Бір спектакль ойнағандан соң тағыла бір программы, банкетный программыны қабатлай тұрғайны. Шуда Рейсапа гел ерлайды. Зülхабира түгіл, Зülхиза ері. Зülхиза ерін ерлайды. Мына оның ғына выступлениеін біз күтіп алайын. Ол шул тиклі мұңдайды, шул тиклі рахат ені оның нейтін. 45 тапқыр тыңланы. Банкеттарда көңілі саққарыны. Қадір қыстар. Бұнда әңгір түшкі спектаклі тұрағында үйләнілер, сымақта менің де қатырымда ол спектакль олардың ойнағандары біздің алдығында Рейсапаның яқты естәлігіне бағышлап, осы спектакльда бәлегейгіне бір өзіп көретін себебі башылықма. Қайырлы иптәштәр. Бүгін шишәмбе 31 июль. Мен ұлтыл екен сетіп тұрам. Әддің өсін, егені музыка тапсырамыз. Рахмат, Майя. Бұл шул тиклі жазба екен. Яуырға тиген бірді ямбырға ұқшамарам. Яуырға ұқшамарам. Бұланды қойып тұр. Әйе, бір ергенділін. Икмәк алдың ма? Пенсияны? Пенсиянды бермәнілер. Подписып қарламарлар. Мен бұлай қоя білдер. Қойдың барып алырғым. Дамай, башла. Неме башлайым? Яш сақтарыңды еске алды. Әт күнәріңді. Әлі пиво ескан бұл. Ей Құдайым, еңе хат алып қайттым. Кімді? Әбіна кімді?
сказкам. Илгизадан. Yok, bilmeyin sen bilmeyin. Давай пей. Ой, супер-фор. Жилтейді атыңа. Юға қадыр өзіңді әрме балам. Oy, korkuttun. Yine hadi kutma her merhaba bana. Korkuttun. Давай бей, yok kapayıp gidem. Min hiltinen kadar taraltı şa. Yürü, irtega katımdı kilimi alıp ya. Vay Allah. Давай, эптик давай, булай. Бас, kızım eptikte, hin basmahan min basan. Bas, kızım eptikte, hin basmahan min basan. Ne soğuyan, yine basan der. Bir şekilde basan. Ne buldu? Oy Allah, nime şatayım. Bilmem, bilgen bulam, yanına da kilmesin. Başımı uylaplar eder. Getir burada hattı. Kundalım buyurun anne. Yok. Benim kurang. Kurang? Benim kurang daw. Uyum yok onunla bu Karim. Buna hikayeler sama hedef yapıp vergenim ki yalan da. Buraya İngilizler de yağmur ona sıkıntıdan. Buna hibe etme. Asulan mı? Asil. Evet, oysa. Buraya lehinin çok yalır kışım var. Yağmur, kız. Ben miskin varisimdim. Beni isine düşürgen güne bilhemde. Orap yıkılgansı beyirmin kavuk. Rendimeyin beni. Yine bir boğanka yetirme. Yeter. Yufka yekine ne kalır? Bırak değil. Rendimeyin beni. Buradayım. Asil. Balalar. Beraber yok. Bir kere konuşma bu öfkeli şu. Bilmegen evim yok. Ağız balalar yazdı yaptı. Tozlara hatırlamayın. Bol patlamadan bunlara hesap alayım. Çok rahmet. Yüksel Hanım sahnaga ol Kadir Uzi'nin hatirelerin Reis Apay hakkındakilerge teyiş. Canım üstüne alıp buraya. Rahmet. Buna elbet ilk alıp öteriz de elbette vaqtda ötelir. Her birimizin tuluşkan, her birimizin yaşligine bayta ötkendi ilk alıp hem Reis Apay'ın negizinde özümüzün de şul saqtarını ilk açırıp oturabızdır. Ama
Динде шундай бер һүз бар. Кеше, тере кеше, киткәндәрҙе иҫкә алғанда, тере кешенең үҙенә сауап, ә киткәндәр өсөн рухына еңеллек килә тиҙәр. Беҙ ни тиклем йышыраҡ һәм ни тиклем яҡтыраҡ итеп уларҙы иҫкә алған һайын, уларҙың рухына еңеллек килә. Беҙ иртәме һуңмы бөтәбеҙ ҙә шунда буласаҡбыҙ. Әммә бында ҡалғандар беребеҙҙе лә оноторға тейеш түгелбеҙ. Шуға күрә ошо проектты киләсәктә лә бөтә артисттарҙы ла иҫкә алып үтеү маҡсатында ла мин ошо әле сығышымды Илсөйәр ханым сыҡҡансы һөйләй башланым. Сөнки беҙҙең Башҡортостандағы эшләп килгән театрҙағы артисттар һәм башҡа ижадсылар Рәсәй ижадсыларынан бер ни менән дә кәм түгел. Беҙҙең географиябыҙ Башҡортостан, Татарстан һәм булһа, тамашасыларыбыҙҙың географияһы, театрҙыҡы түгел. Беҙҙең иҫкә алыр өсөн, беҙҙең күңелгә һеңеп ҡалған кешеләребеҙҙе беҙ иҫкә алырға тейешбеҙ. Улар беҙгә кәрәк. Ә беҙ уларҙы иҫкә алған һайын, әлбиттә, киләсәк беҙҙең традицияларыбыҙҙы киләсәк менән тоташтыра киләсәкбеҙ. Әгәр ҙә ошо традициялар, ошо сылбыр өҙөлһә, әлбиттә, беҙҙең киләсәгебеҙ хилафлыраҡ буласаҡ. Илсөйәр апайымды күрмәнме? Ҡайтып фәлән китте микән? Артабан китә торайыҡ. Бөтәһе лә тәртип менән генә бара. Миләш Миләүшә спектакле 1989 йылда ҡуйыла. Рәйсә апай Кәримә Исхакова ролен башҡара булдырды һәм хәҙер ошо хаҡта хәтирәләр менән бүлешер өсөн Рәмзиә апай хисабына саҡыра инем. Рәмзиә ханым, рәхмәт килгәнегеҙ өсөн. Әйҙәгеҙ, рәхим итегеҙ. Мин хәҙер нәмә һөйләр икән? Хәҙер икәүләп һөйләгеҙ инде. Yine 2 saat икәүләп. Онотоп сығып киткән идер. Бик күп һүҙҙәр һөйләнде, мин әйтәләһеләр лә әйтелде. Мин хәҙер шуны ғына әйтәһем килә. Мин илайым. Минең ошо 50 тағы бер нисә айдан 50 йыл була театрда уйнай башлағаныма. Ошо ғүмер өсөндә осорларға бүлһәм, Вазыка Шапич режиссер булараҡ ҡуйған спектаклдәр осоро минең иң уңышлы йылдарымдың береһе булғандыр. Ул мине тиҫкәре ҡатындарҙы ла уйнатып ҡараны, героиняларҙы, голубой героиняларҙы ла уйнатып ҡараны. Ниндәй генә роль бирһәләр дә, тырышып эшләргә тырыштыҡ. Бына Рәйсә апайҙың режиссер ҡатыны булараҡ шундай нейен әйтеп китәһем килә. Уны кемдер әйтеп тә китте. Һәр бер кеше эшләгән ваҡытта, ижад булғас, килеп төртөлгән урындар булыштыра. Спектакль ҡуйған ваҡытта ундай хәлдәр тоже була. Бына шундай ваҡыттарда мин Рәйсә апайҙың ипләп кенә репетицияларға, үҙе ҡатнашмаған спектаклдың репетицияларына кереп ултырып, беҙҙең уйындарҙы ҡарап, ипләп кенә һуңынан Вазыка Шапичҡа ла еткәндер инде ул һүҙҙәрен, һәм һәр бер артистҡа бик ҙур ғауға яһамайынса ҡолағыбыҙға ғына шулай итеп ҡараһаң, әйбәт булмаҫ микән, былай итеп ҡараһаң, китмәҫ микән. Бына ошондай йомшаҡ ҡына һүҙҙәре менән йәш артистарға шундай кәңәштәр әйтә белә торғайны. Бына Вазыка Шапичта мин сыганканы уйнап, ғүмерем буйына сыған ҡыҙы булып ҡалдым. Тиҫкәре ҡатын, ғүмереке килмәй дә, мин ғүмеремдә ул тиклем тиҫкәре роль уйнағаным юҡ ине. Бик ауыр булды. 20 көн өсөндә ниндәйҙер съезға бағышлап, рабочий класс өсөн бына ошо спектаклде сығарғанды хәтерләйем. Һәм ул минең иң яратҡан
рольдерімдің бірін әйленді. Рәйсә апай, Вазих Кашапыч, мен сіздің алдыңызда ұрысылмын, орындарыңыз ұжмақта болғын, мен мәңгі рахметлімін сізге. Рәмизия Ислам қызы, рахметіңіз. Аталарға қарап, біріне қарап ойланған, екіншісіне қарағам тағала ойланаған. Орыста бек матур бір сөз бар, бір фраза бар енді. Каждый притягивает себе подобных деген. Міне әлі қадір қарағағып, екеуі отыра, Вазик Кашапычтың шул хәтлі пытливые глаза, ғынап қараған көздер, Рәйсә апайда һәр вақыт әйтеп бөтелмәгән сүзләр, оның һәр вақыт сәхнәләге еңеүе булды. Рәйсә апай шулай өрелә торгайны ул сәхнәлә. Ул тик тора, авызын аса, калтырап, сак кына калтыраган теге йырсы тавышы сыга. Синде шул хәтле әйтеп бөтелмәгән сүзләр кала торгайны. Бuna şu икәһенең настолько урысча сүзләр кушылып китә инде минем. Белгә сырас дигән булды. Бuna бер-берен улар шул тиклем байытып яшәнеләр. Мин Вазик Кашапычты тәүзәрәк белдем. Илшат агайның дусы буларак, мин аны Рәйсә апайды ул вакытта белмәйдем әле. Шул вакытта ла Вазик Кашапыч ул безнең театрга килгәйне микән, юк микән? Мөгаен 69 елда булгас, мин үзем айсы вакытта туздырып ятып, өйдә яткан кеше булганмын инде. Вазик Кашапычтың бuna гел кулагымда тора, Рәйсә кебек актриса юк дигән үзе. Ул һәр вакыт менә Рәйсә апай хакында мөкиббән китеп, инанып, уның ысынлап зур актриса булуына ышанган кеше. Ул ниндәй бәхет режиссер шулай иттереп катынында гына түгел, актриса күрү. Вазик Кашапычтың мин үзен һәр вакыт Станиславскийга охшата торгайным. Ул шундай интеллигентный, бармактары озын, нисектер һөйләгәндә лә шундай аристократизмында зур шул хәтле ине. Рәйсә апайды инде Казандан урап кайткас күрдем спектакльләрдә. Спектакльләрдә ул вакытта мөгаен артистлыктың кыйммәте нәмәдә икәнен ситкә карап, башка артистларга карап баһалай белмәгәнмендер инде. Мин ул вакытта үзем тырыша идем артистка булырга. Шуның өчен анализлау дигән әйбер миндә мөгаен булмагандыр. Мин Рәйсә апайга иң беренче тапкыр актриса буларак гашык булдым Зөлхәбирә йырын ишетеп. Был записта әле ул тулгынса түгел уның башкаруы. Запись ул барыбер теге нәмә түгел. Мин анда хушып китеп, шул нисек диләр әле, акапелла диләрме? Акапелла йырлана ул, йырлана. Ул һаваның һәр миллиметрына хәтле инеп, үтә тишеп, сыгып йырлана. Мин шунда актрисаны астым. Беренче тапкыр Рәйсә апайга. Ысынлап та бuna Нурия Исхаковна дөрес әйтә, уның күк йырлаган беркем дә юк Зөлхәбирәне. Һәм гел актрисаның записи гына кала, уның язмалары гына кала. Әле Аллаһка шөкер, бuna шул хәтле язмалар без күрәбез уның уенында. Тире сагындагы уның бuna шы творческий процессы үзе менән китеп бара. Шуннан уларның мин
сәнгатьтә, иҗатта бер-берен шулай байыта белгәннәренә генә түгел, тормышта ла улар шул тиклем бер-берен ничектер байыта беләләр ине. Мин Рәйсә апайдан бер һорау куйдым. Рәйсә апай, ничек ул шулай гел бергә? Улай булмай бит. Менә булмай ул бездә улай инде булган. Булмай дигән әйбер. Ә уларда булды шулай. Менә ничектер элекке персонажларда әйткән ишә менән куша әйтеп була. Улар бер вакытта ла аерылманылар. Рәйсә апай, ничек ул һеҙҙең улай килеп сыға? Ничек ул һеҙҙең улай була дип һорағас, Рәйсә апай әйтте. Менә ул йәштәргә безнең театрда бик матур гаиләләр бар, дуҫ гаиләләр. Шулай уҡ күҙгә күренмәгән дуҫлыҡтары, теге ниндәйҙер секрет булып йәшәгән гаиләләр бар. Рәйсә апай бына былай тине, ҡолағығыҙҙы ҡарпайтып тыңлағыҙ. Мин һәр ваҡыт Вазихтың дуҫтары килһә, әйҙә Вазих тигәндә барабыҙ, менә бында беҙ йыйналышабыҙ тип әйтһәләр, һикереп төшәләр, Вазих, ҡасан барабыҙ тип әйтә торғайным тине. Бына ошо Вазих, ҡасан барабыҙ тигән уның шул хәтле мудрость, хатын-ҡыҙҙарҙың мудросты һалынған ошо фразада, һәм уларҙың бына шулай бер-берен аңлай алыуҙары, уларҙың дуҫлығын нығытҡан ғына. Рәйсә апай, ауыр замандар улар, һәр ваҡыт ауыр була, бөгөн генә заман ауыр түгел, улар заманында ла ауыр булды, беҙҙең заманда ла ауыр моменттар булды. Мин ҡат-ҡат бына шулай, беҙҙең вафат өлкән артистарҙың элекке үткән юлдарына боролоп ҡайтып, ҡайсаҡта анализлап алам. Шул ваҡытта бына шундай нәмәләр кисерҙе ул. Күбеләй Рәйсә апай хаҡында ла, һәм башҡалар хаҡында ла. Нисек сыға алды шунан? Нисек үтте ул шунан? Ә үттеләр бит улар. Икәлдәре булды юлдары. Тигеҙ генә барманы. Бына ошондай һорауҙарҙы мин уларға ҡуям, һуңғы ваҡыттарда күп тапҡырҙар ҡуям, сөнки беҙҙең дә үҙебеҙҙең тарихтар байый бара, тормошобоҙ нисектер ҡатмарлана бара. Шуға күрә ул һорауҙар ҙа күп тыуыуы мөмкин. Шунан һуң бына Рәйсә апайҙың әле бына портреттарын, фотоларын күрҙек бит инде әймә. Бына яңғыҙы төшкән бер фотола, һуңғы фотоһы булғандыр инде. Шул хәтле йыйырсыҡлы бите. Мин эстән генә башта уйланым, нишләп бына генә таҙартманылар икән. Хәҙер шул хәтле электроника, возможностар күп тип. Ниңә кәрәк уны? Ул ҡыҙҙар уның тормошы. Беҙ студент ваҡыттарҙа, уҡыусы ваҡыттарҙа ла фотоларны йәйнек, киноактрисаларҙың, киноактерҙарҙың. Шул ваҡытта миңә ниндәйҙер газеттән греческий актрисаның Анна Маньяниның фотоһы эләкте. Уның бите тулы йыйырсыҡ ине. Ул трагическая актриса греческая. Уның шул һәр бер йыйырсығы уның ниндәй юл үткәнен һөйләй. Уның трагическая актриса булып формироваться иткәне хаҡында һөйләй. Әле бына мин Рәйсә апайҙың йөҙөндә шундай заттар күрҙем. Сынлап та ул, бәлки ул сынлап та һуңынан әйтеп тә торған ролдәр эләкмәгәндер. Бөтә ролдәрҙә һәр ваҡыт эләгеп тормай. Ә ул ысынлап та трагическая актриса булды. Бигерәк тә бына шулай ауыҙын асып, бер-ике һүҙ әйтеп ҡалғаны, йотолоп ҡалған момент актрисаның Рәйсә апайҙа ғына бар ине. Бик тә тәмле момент. Бына
традиционный һүз менен бетерәм инде авыр тупракларга диңгел булган өлкәннәр һәм Рәйсә апай һеҙҙең дә Вазыйх Паша улы һеҙҙең дә йәндәрегеҙ ожмахта булһын. Әле лә күңелдәрегеҙ ҡыуанһын, беҙ һеҙҙе һәр ваҡыт хәтерләйбеҙ, иҫкә алабыҙ. Хәҙер Рәйсә апайҙың үҙенең видео яҙмаһын ҡарап үтәйек. Антон, мы чуть-чуть перепрыгнули. Верни, пожалуйста, видео. Bir ete almayın, Reyse'den de repeside bir buna Balatırma şurada sözü köyeni bir dost bulup bitir. Yok. Mine karşı, min de başka aktörlerine eğitim olmayan eşi üzerimde Reyse getirdi. Bunun hikayeten kirine bir eğitim nakırdı. Evet. Reyse'de mine üzerine geri bulgandan faydalanıp bir ganimet eşi üzerinden mine yol tutup aynı. Bir de Reyse'den işte yeni bulup tipini termeyin. Ошо тәңгәлдә мин дә үземнең хатирәләр менән кыска гына бүлешеп үтәм. Гаҗәп, безне икенче курсты беткәндән һуң безнең кызлар хатırlayдылар, 6 кешенең курстан гастрольләргә академия театр составында сыгарып бирделәр. Һәм минең профессиональ сәхнәлә беренче партнерым Рәйсә апай булды. Ә минең беренче дублерым Вазыйх агай Сайфуллин үзе булды. Чөнки гастрольгә сыгып китү менән мен автобуста артта яшьтәр киләбез бит инде, халкын тигезеп авырып киттем дә, 2-3 спектакль Вазыйх агай үзе сыгып куйган. Ул ай булмаган бар спектаклендә автор ролен бuna әйтеп үттеләр инде. Рәйсә апай Мәдинә ролен башкара иде. Мин унда уның ысынапта яшь студент әле бернәмәлә белмәй, аягында басмаган әле, аяк өстендә гына сахнәгә сыгып килә. Унда егетләргә ул вакытта нисектер караш кыркаурак иде. Әмма Рәйсә апай тарафынан берниндәй күз булмады. Хатта мин әлегә тиклем исләргә тырышып ултырдым. Хатта бер генә замечание булмады. Алай эшлә, булай эшлә дигән. Икенчедән, бuna бая Алексей Григорьевич әйтеп үтте бит инде 45 тапкыр йыртымау хакында. Минең ул гастрольләрдә тура килде, мин уга компаниятор булакта баянда уның йырларын йырлатырга тура килде. Һәм шунда бер нәмәне бuna кисә Рәйсә апайның йырларын 9 йырын килкеләп ултырдым диде, аерып тазартып диде компьютерда. Шунда бер нәмәгә игътибар иттем. Ул вакытта ничектер уны күземнән сыкындырганмын. Уның мелизматикаһы ул вакытта йырсылар улай йырламайлар иде. Бүгенге көндәге йырсыларда ундай мелизматика бар. Ул вакытта ундай мелизматика йырсыларда юк иде. Рәйсә апайда ундай мелизматика булган. Бuna игътибар менән тыңлаһаң, унда шул тиклем матур обороттар менә, рус әйткәндә обороттар, ул обороттар полутон менән түгел, тон аша үтә. Илгәр аңлап карап рәхмәт Илгәр. Тон аша үтә. Шуңа күрә ул тулыгынса килеп итә торган нисектер матур обороттар булган. Һәм әлбиттә тавыш югарылыгы, тавыштың тазалыгы акланып калынган. Һәм икенче ягы нык кадерле ягы булып исәпләнде миңа уның халыксанлыгы. Халыксанлыкты укып кына бөтенләй булмай, уга ирешеп булмай. Халыксанлык кешеләр я була, я булмай. Рәйсә апайда шул халыксанлыгы да бар иде. Бuna шул як менән бәлки кадерле булгандыр. Хәзер инде кисәбездә дәвам итеп, мин Рәйсә апай хакында язган дагы артыгын укып алып китәм. 1990 ел авыр елларда Салават театрында 11 генә артист торып кала. 1992 елда Вазыйх Паша Өфөнән туган театрына кире кайтып, уга яңа булыш бирә. Ул театрга эшкә яшь артистларны сакыра, сәнгать институтында махсус курс оештыра, группа тулылана, гөрләп ижад итә башлай. Рәйсә Гариф кызы эш башланган театрына хәзер инде сәхнә остасы буларак кайта. Ошол сырда ул тудырган образлар тулылыгы һәм күтәренке рухлылыгы менән укландыра. Әклимә Әбидәргә нитмәй, Галия Таштугай, Люси Купер, бергә булырга юк сара Миләүшә, хуш булыгы Галия Ярангөл. 1994 елда уга Салават калаһының иң яхшы ел актриса исеме бирелә. Шулай ук театр язы 95 фестивалендә
икенче пландагы иң яхшы роль премиясына 1997 елда Катын-кыз роле номинациясына лайык була. Рәйсә Сайфуллина башкорт театр сәнгатен үстерүгә зур өлеш итергәне өчен 1968 елда Башкортстан Республиканың ат кадаган артисткаһы, 1986 елда Башкортстан Республиканың халык артисткаһы дигән мактаулы исемнәргә лайык була. Флорид бүләк пьеса буенча Таш тугай спектаклендә Рәйсә Сайфуллинага Галия ролен башкара. Шул вакытта Салават Башкорт дәүләт драма театрында бергә эшләүчеләре Риф Аминевтар. Салаваттан килгән кунактарыбызды сакырга килә. Риф агай Аминев, Гөлсәсәк Шәрипова,
һәм Нур театрынан Илдар Валиев, Стәрнән Лейсән Каримова. Рәхим итегез. Ниһаят Мен һиңә Рифтул, Римтула. Рим дип торайдым. Оныттың менә бергә булып йөргән саклады. Булды, аңлашылды. Рәхмәт, аңланым. Хәерле кич, хөрмәтле тугандар, дуслар, якташлар, эфирләр һәм коллегалар. Бөтәбездә. Мин бик озак сөйләргә йыенмыйм, чөнки мине Вазика Шабиш өйрәтте, ничек кыска гына ут тотарга. Чөнки ул миңа әйтә торган иде, круглый стол, онда күп театр актерлары йыелган. Олег Закирович хәтерләп үтте, банкеттар турында. Шунда мин озак сөйләмәскә дип 5 сум акчамны ал, шуннан һуң киләр дип әйтә торган. Шуны уйлап, хәзер бер-ике сүз генә әйтә килә. Бүгенге көндә миңа тиклем күп әйттеләр Рәйсә апай турында. Улардан өстәп тагыла нәмәдер әйтергә тырышмайм. Мин улар арасында, икесенең арасында бик якын дусы булдым. Шуның бер моментта күрелмәс хәлгә җиттем дип әйтмәйм, конечно, но әзрәк шуларак булып калды. Ни өчен мин улар арасында дип әйтәм, чөнки мин уларның икесен аерым күрмәйм. Чөнки улар гомер буена минем өчен якын булдылар. Ни өчен дигәндә, минем эш дәврем 70 елдан башланды, һәр 52 ел китте Салаватка барып, Салават театрының ишеген ачуга. Шуннан 92 елда Вазика Шабиштар Рәйсә апай белән килгәс, бит Вазика Шабишмига 96 елда Рим, давай икәү эшләйек әле. Һин финансовый якты бик яхшы беләһең, шуңа күрә һин миңа ярдәм итерһең, икәү рәхәтләнеп эшләп барайык әле. Мин әйтәм, Вазика Шабиш, только мин артистлыктан китмәйм, артист булам, но әлбиттә мин һиннән башка ничек артист итмәенчә тота алмайм монда дип. Бuna отступление ona bu hatiganda ite kilgan bir min nisin ayırmayın diye dedim Reysa Baymi'den Vazika Şabiş'te çünkü min bir yehetten aktör olarak ikinci yehetten kak direktör olarak gibi teminde şu tiklim anlanım halkta şunday eğitim var. Erdi eritkende qatın. Yardan aytib bitmeyim. Çünkü buna min şul yaşagan birge 21 yıl to'g'ri keladi Reysa apay bilan ishlaw davri. Shunda min o'nglanim Reysa apayning Vazika Şabishda nisik tutqanin, nisik uga yordam etganin. Qatın bularak, aktrisa formasında değil, qatın bularak, idaki qatın kız bularak, onun qarab, onun kudina qarab qına turadigan. Aytaylik kelsa, to'g'ri yorib, ayta turgan. Ul bitta xalqlar biza artistlarga yordam etib aytadilar edi. Shulay bo'ldi. Bir vaqtda tovush ko'tarib endashu bo'lmadi. Onun bir qarağı mening ko'pina meni ko'z qarashim mening qiyish qirin qarayim deb ayta turganlarini. Men qirin qaramanim bir kimga uni meni bilmagan, anglamagan kishilar shulay deb ayta turganini deb men esdan o'ylab qo'ydim. Shunga ko'ra bugungi kunda men Reysa apay turganda
актриса формаһын әйтмәйем, актрисаның кайһылай нисек икәнен әйтмәйем, потому что мин аны күрдем. Һез уны үзегездә күрдегез, театрда күрдегез, телевидениедә күрдегез. Шуңа күрә кабатлап әйтеп торудың кәрәге юк. Чөнки мин угардан Рәйсә апайдан бик күп фәһем алдым, как женщина быту и как женщина-актриса. Менә шул яһәттән уның кешегә күз карап туп-тура, һин менә шундай бит туганым, һин менә нисек был вакытта дөрес эшләмәдең дип килеп әйтә икән, уның үзе һәр вакытта дөрес булды. Шуңа инанам, бүгенге көндә уларның яткан урындары йомшак булһын. Ә без һәр вакытта истән сыгармыйк ана шул бөтен араннан киткән кешеләргә, олы апайларга, олы агайларга, бүгенге үткәргән был йыелыш дип әйтәм килә, рәхмәт Зөһрә, Марат, был алып барышылар иптәшләремә. Мин Зөһрәгә әйтәм килә, Полиния Союза театральных деятелей бөтен театрларга указ биреп булмый, конечно. Менә буның күк мероприятияне һәрбер театр үткәрһәләр бик яхшы булыр дип әйтәм килә. Рәхмәт, җәмәгать, оҙаҡ һөйләмәнем шикелле. Йомшаҡлыҡ күрһәтәйем әле, пожалуйста. Рим ағай, рәхмәт. Мин һеҙҙе әлбиттә 30 йылдан артыҡ беләм. Бында текстта риф тип яҙылған, мин автоматик рәүештә уҡып киткән, мин әлбиттә. Мин хәҙер мин дә онотормон, Алла бирһә. Коллеги, добрый вечер еще раз. Я скажу так. Рейсапа Тунда и Кенда невозможно говорить только о ней. Это творческая, большая творческая семья. Это Вазык Шабыч, это дети. Это единое целое. Мне вот довелось, счастливилось с этой семьей очень тесно быть знакомым. И быть в творческом дружестве, так скажем. Лейш-теля-леюк, вот так надо говорить, да? И вот в моей жизни, в принципе, вот в моей творческой жизни, это очень яркий период. Я тогда был молодым, начинающим, дерзким артистом. Вот 92-й год, уже сказали, в каком положении был наш театр. И в этот момент Вазык Агай пришел в наш театр. Это было потрясающим событием. Вот. И с его приходом, естественно, пошли большие, хорошие проекты, спектакли очень идейные, духовные, высокие. То есть Вазык Кашапович умел, во-первых, умел заражать идеи определенные. Его, если вот вспоминать его репетиции, словами это не передать, нам просто нужно существовать в этих репетициях. Во-первых, там присутствовал при любом, значит, разборе спектакля, при выпуске спектакля обязательно весь коллектив присутствует. И вот эти творческие споры, он да қызып кетіп, в конце концов, шығып шул қызып кетіп, этюдлар көрсетіп, он, значит, все этим командует, это, значит, устраивает определенное вот настроение. У артистлар бір-бірсі я в очень жестокие схватки с коллегами вступал. Вот. То есть это был прекрасный такой период моей жизни.
Рейсапа, вот знаете, я не могу вспомнить, может быть, это и не нужно, определенные какие-то слова, которые она мне говорила. Я помню ее. Я помню ее сущность. Ее присутствие, значит, на репетициях, она могла не говорить ничего, абсолютно. Но ее присутствие давало определенный, как назвать это, тыл, уверенность и уровень того, что должно происходить на репетиции и на сцене. Вот это ощущали все артисты. Ну, с ней мы выпускали несколько ролей, она постоянно была моей мамой на сцене. Это Йоран Гульде Булякова, это вот семья Купера, я Джорджем, старшим сыном, играл. Это потрясающая сцена, это удивительные глаза, это, я еще раз говорю, словами это не передать, это нужно видеть, вы все это знаете. Вот эта последняя сцена, когда она обращается ко мне, прощаясь. Это потрясающая сцена, я там с яблоком. Олег Закаревич, то, что меня нашел Алмана, это давай, все, что ты чувствуешь, выдали в этом яблоке. И это очень эмоционально получилось, там соки выходили из этого яблока, потому что, жизненная ситуация. Поэтому я могу сказать, что я был семейным другом, можно вот так сказать, творческим семейным другом. Я могу сказать, что я был даже единомышленником. Свою режиссерский путь, можно сказать, я начинал вот с Бартых Кашаповича. То есть он умел объединять идеи и делать всех остальных соавтором того, что происходит на сцене. Поэтому я у него был и ассистентом, художником, и постановщиком боевых сцен. То есть он Кузьмина Хурабдрадом, где вот что-то на сцене происходит, ну, мы так все артисты были. Если там что-то не идет, у меня в курсе именно, там, значит, это Семилем бар, у меня в курсе, Вазик Кажаш, мимо работы, давай, ты же знаешь, да, вот там выходишь, ну, мне, конечно, иногда он так разнервничается, значит, ну, жалко было, ну, так эмоционально жалко. Наверное, доходил до того, Василий Кашапович, Вайтах, завтра утром посмотрим. Мы сейчас здесь останемся, сами все постараемся сделать, а вам завтра покажем. Ну, давайте. И все, питал. И утром, на следующий день, конечно, у него глаза там, потому что мы все постарались. Глаза такие. Да. Ну, мы так поглядывали на него, он доволен. Ну, значит, что-то получалось. Значит, он умел в нас вносить те самые чувства, эмоции, идеи, умел заражать, и мы, видимо, платили ему тем же самым. Поэтому я очень благодарен своей жизни, что в моей жизни вот и Вазик Кашапович, и Рейсапа. Рейсапа очень хорошая хозяйка. Я был несколько у них в гостях. Шул хатлим матуритеп, паршуалаул, матуритеп тоғанар құрам, матуритеп сөйлей біле. Көп сөйлемейді, но шул текілім яғымлы и керек жерде, керек фикіріне айтып жібереді. А на репетициях, вот то, что говорили, Вазик Кашапович, значит, на репетициях разное случалось. Видимо, Рейсапа
не то иногда Паршекелев говорила, что необходимо. Там были только взгляды, понимаете, когда один знает, что нельзя поднимать голос на жену, там, нельзя, значит, ну, пусть покремнейте. И у него такие глаза. Бөлме сен дешме, рейса покора, матурен, не, шулай бейте, мына шулай деп сөйлеу. Это мы. Все? Можно продолжать? Ну, да. И вот таких там масса. Ну, да, но это настолько творческая атмосфера, настолько великолепно, удивительно, чудесно. И, в принципе, вот какие-то режиссерские наметки, видимо, меня... А мне всегда хотелось удивить. Вот, знаете, не только там самовыразиться, а вот удивить Вазыка Ашаповича тем, что вот что я умею, вот что могу. А вот так, если... А вот это... Он как-то на одном собрании говорит, мне нравится, как Ильдар вот удивляет меня. Я говорю, ага, тебе нравится? Ладно. Так, я еще тебе вот что смогу. Вот. Ну, поэтому вот он умел настраивать по отношению к себе коллектив, артистический коллектив. Он же сложный. Актеры вообще сложный народ. По себе знаю, и по вас всех знаю. Каждая личность, ну вот, еще раз повторяю, вокруг идеи он умел так вот соединять весь коллектив. Режиссер Павлен меня уйнал на крахат, потому что там такое абсолютное чувство правды. А вот Буляков, бывай урловителя, да, вот там женщины, старушки играют. В жизни она, понимаете, немногословна, вы все это подчеркнули уже. Но на сцене, в общем, таких чертиков, так хулиганят. Вот именно Бабай Урловда, там она такая вот активную бабушку играет. Шултиклем Рахат был, она, блин, у него и Йорангельде, и в этих 3 спектаклях. Поэтому я счастлив, что был частью их творчества. Я счастлив, что они были частью моего творчества, моего становления как артиста, как начало режиссуры. Поэтому я очень благодарен. Благодарен их детям, потому что на всех каких-то знаковых событиях в Салаватском театре и вообще везде они были очень всегда рядом и активные. Активные помощники, активные соучастники всего прекрасного. Поэтому семье Сайфуллиных я говорю огромное спасибо, что вы есть, были, есть и будете. Матур кешеләрнең бәйрәмнәре дә матур үтә диләр, шулай бит. Бүген менә залда шул тиклем матур ихлас күңел белән җыелган якыннар утыралар. Вазик Ашапович белән Харис апа алар минем сәнгатькә олы юлга басу өчен зур юл ачтылар. Минем Илдарым бер ягымда турса, икенче ягымда Вазик Ашапович турды. Ул инде аннары Рейска кының кулына күчтем. Укытучыма Нурия апай, рәхмәт сезгә бик зур итеп. Укый башладым 92 елны. Институтта кайттым, спектакль чыгарып яталар, Юран упкын өстендә яр читендә чыгарып яталар. Вазик Ашапович Илдар миңа әйтә, әйдә спектакль репетиция бетте ди, Вазик Ашапович өйгә хәтле мине озатып куегыз инде, бик арыдым дип әйтте ди. Әйдә икәүләп озатып куйык. Без киттек озатып Вазик Ашаповичның йортына кадәр. Хәзер Вазик Ашапович безгә әйтә, нишләп Рейс апагызны күреп китмисезме инде? Монда хәтле килгәч. Ярый, әйдә кереп күрешеп чыгыйк. Керсәк, анда Рейс апа
бәрәңгеден пирожклар пішірген матур гына итеп, ул безне чәйгә чакырды. Мин үзем елакмын, табигатьтән. Менә әле сезнең сөйләгәннәрдән тыңлыйм да, Рәйсә апаның түгелеп елап, шулай матур итеп спектакль уйнаган чакларын. Ә мин сәхнә артыннан дальше тишина бергә булырга юк чара спектаклен. Аның күзеннән тамчы яшь чыкмыйча мин түгелеп сәхнә артында елап утырганымны. Ничек аңардан еламаска өйрәнергә икән миңа дип. Вот этот спектакль, дальше тишина, это удивительный процесс такой творческий. Удивительный спектакль. Вот, Олег Закирович, огромное вам спасибо. Огромнейшее. Это такой творческий процесс, творческий проект был, да. Ол хаттем шултиклем вдохновенный, ты Рәйсә Павлен, Вазы Кашевич, настолько вдохновенно работали. Они там проживали, жили, радовались этой жизни. Каждая сцена происходила, ну, я не знаю, зал, вот, дыхание белән карады, шул бүтән спектакль. Я вот, и великий сөз хочу сказать, Олег Закировичка, зур итеп рәхмәт. Вот с разными режиссерами работы все-таки вникаешь в какие-то вот асулларга, и вот он в процессе всей этой работы ни разу не поднял голос, ни на кого. Ну, что я говорю, матур на это. Ты понимаешь, вот здесь. Да, мне было очень приятно. Вазиль Кашапович, Рәйсә Павлен, компания дошел спектакль, да, я удивительный, я шултиклем рахат итеп, у меня там был спектакль, поэтому, да. Шуңа күрә Рәйсә апаның бүген Вазиль Кашаповичның җаннары куанып, безгә күпләрдән карап утырадыр дип, шул тиклем матур атмосфера. Кемдер театрларга, Әминев Рима буй әйтте, театрларда шундый матур миссия, шундый чаралар үтсә, шәп булыр иде дип. Мин монда күбрәк яшьләрне күрергә теләр идем. Искиткеч матур чара булды. Рәхмәт. Понимаете, вот Рәйсә апа вакында жыйылды, Хәбиб. Все-таки, наверное, залга немножко свет надо подавать, потому что хочется видеть людей, лица, хочется глаза. Вазих ағай турағында эшләгәндә светта дейін. Ладно, хорошо. Ладно, хорошо, спасибо. Рахмат инде. Вакыт хуң булып бара, Мин уда уйламыйм, сыгаргасын бер-ике генә һүз әйтергә теләйм. 93 елда Вазиль Кашапович Рәйсә апайның кулына килеп эләктем әле. Студент кына идем, 3-нче курста укып йөри идем. Таштугай спектакльне күрдегез бит инде. Бигрәк яшь бала гына булганмын икән. Шул опытымда юк иде. Вазиль Кашапович менән Рәйсә апайга исән сактарында рәхмәт әйтә алмадым. Шуны үкенечле. Рәйсә апайның минең белән эшләгәндә бер этюд эшләнек бит инде. Шул исемдә калган. Мин этюд кадерләндек. Рәйсә апай кайдандыр залдан йөгереп килде. Кирләгән, йөгереп килде. Мине һелкетә. Шуннан мине этеп җибәрде. Мин егылып киттем. Шуннан ул мине йомшак кына итеп тукмай башлады. Шуннан һәм тартып алды, косагына кысты. Шуннан һәм үзе илай, әллә нимәләр һөйләй. Теге мин опытым юк бит, мин әле аңлап та етмәйм. Шуннан нисектер күземде борылып караным инде. Караһам, шундай әйтелде, баян Нурия апай да әйтте. Күзләрендә шундай әсә һөюе, минең өчен куркуы, теге нисектер әсенүе, бөтәһе бергә ул күздә ине. Менә кемдер әйтте, ундай күзләр бар ул дип. Ә мин шул күзләрне менә сәхнәдә партнерларымдан эзләйм. Но бик күргәнем юк, ысынын гына әйткәндә. Мин шундай бәхеткә ирештем, ошондай кешеләр белән эшләгәнемә зур рәхмәтлемен.
Итен сақтарында мен рахмет һүзләрен әйтә алмадым. Шуны минең өчен нык үкенечле. Ә улар мине үз кызлары кебек яраттылар. Шул хәтлем мине тупылдатып һөя торган Рәйсә апай. Бәләкәсем минем, бәләкәй булганга яраткандыр инде. Бәпәем ди торган. Рәхмәт һеҙгә. Бәлки хәзер мине ишетерләр. Итен сакта әйтә алмадым. Рәхмәт. Рәхмәт Зөһрә Вазиховна. Беҙҙең театрҙан күп кенә кешеләрҙе исемләп, һәр береһен саҡырҙығыҙ. Барыһын да алып килеп тә булманы. Улар хәҙер ҡайһы берҙәре йөрөй торған да түгел бындай сараларға. Шуға күрә бына беҙ кемдәр килә алды, шулар килде инде. Ысынлап та бына был сараны йәштәргә ныҡ кәрәк. Менә мин беҙҙең театрҙа ҡарайым да, йәштәр Ноҙандар, дөрөҫөн генә әйткәндә, бер нәмә лә белмәйҙәр улар. Бөгөн беҙ барыбыҙ да бәхетле. Әле генә шуны аңлап торам мин, ысынлап та бына ошондай кешеләрҙе белеү, уларҙың тормош һуҡмағында осрап, минең бәләкәс кенә эҙҙәрең ҡушылыуы, ул шул тиклем ҙур бәхет булған. Рәйсә апа менән Вазик Ашапович бына театрҙа нисә актриса, нисә артист бар. Бер кешене лә буш ҡалдырмайынса, һәр бер кешене занимать итеп эшләттеләр. Һәр ваҡыт дублер, бына тигеҙ итеп бүлә торғайнылар. Минең исем китә торғайны, шул тиклем ҡурсалағандарын күреп кешеләрҙе. Шунан уларҙың кешене ныҡ яҡын күреп яратһалар, бына әсәй кеше туҡмап ташлай бит балаһын берәй ялғышлыҡ эшләһә. Бына шулай итеп туҡмап ташлаған кеүек, әрләп ташларға ла могли. Мөмкин ине. Беҙ Илдар менән уларҙы, шундай нәмәләрҙе булды беҙҙең яҙмышта. Мине алар туҡманылар. Үҙҙәренең балалары һымаҡ әрләп. Шунан үҙем хаҡында дөрөҫөн бер журналистка һөйләп торам. Күпме, минең хаҡымдың күпмелеген. Рәйсә апа әйтә, Гөлсәсәк тағы бына был үҙеңде әйтһәң, һин актриса, һин профессиональ актриса, башҡаса был үҙеңде әйтмә, тине миңә. Шунан шулай бергә ҡайтабыҙ машинала. Уларҙы ултыртып алып ҡайтҡан саҡтар күп булды. Шул ваҡытта ниндәйҙер радиола йыр йырлай, бер йырсы, матур ғына тауышлы. Уны йәмһеҙ йырлай тип әйтеп булмай. Матур йырлаған йырсы. Рәйсә апай, оҡшаймы ошо йырсы һеҙгә? Шулай йырлау оҡшаймы? Тим бит инде. Таҡмаҡсы, тине. Уның Рәйсә апайҙың, уларҙың икеһенең дә бына сәнғәткә ҡараштары, кимәлдәре бик юғары ине. Синтез. Улар бөтә яҡлап та белемле ине. Йырсыларҙы ла беләләр улар. Бөйөк, маһир йырсыларҙы ҡәҙерләйҙәр улар. Уларҙы тыңлайҙар. Хәҙер бит теге театрҙа эшләй кеше, ҡалған кешеләрҙе белмәй ҙә йөрөргә мөмкин. Улар шул тиклем һөйләшергә бик ҡыҙыҡ кешеләр ине. Рәйсә апаның тағы ла бына шундай үҙҙәрҙе күп ишеттем Рәйсә апайҙан. Вазик Ашапович артисттарҙы турта ине. Сәхнәлә беҙ шулай малый залда эшләгәндәр эшләйҙәр. Ҡалғандары ҡарап ултыралар, ҡайтып китмәйҙәр. Шунан һәр береһе үҙенең һүҙен әйтә. Нисек уйнаны был? Актер нисек эшләне был? Бына шулай итеп уҡытты ул беҙҙе, Вазик Ашапович. Шулай итеп сыға ине. Шунан Рәйсә апай, бына этюдтарға сығабыҙ бит инде, килеп сыҡмай бер этюд, килеп сыҡмай. Рәйсә апай сыға ла, үҙен дә белмәй, шортлатып ярып һала ла ҡуя бит инде.
Шунан оның қағазы була. Ул қағазда шулай тезисеме язылған. Ул теге актердің хүзләре мен нәмәләре язылмаган унда. Уны аңлап та аны Рәйсә апай гына аңлай. Порядок шу этюдтың барышы. Шундай. Шунан спектакль алдынан без бит инде шарда бар, кем һөйләшеп утыра, кем грим һала шулай. Рәйсә апай юк. Шунан сыгам бит инде. Бына мине карарга килә бит инде шу халык дип сыгам. Например, сәхнәгә. Мине карый бит шу халык килә микән? Килде икән. Шунан караган, Рәйсә апай утыра, киенгән, гримын алган, уже транс. Уже ул шул кеше булып утыра, теге образ. И оның кырына килеп бер үзе әйтеп булмай. Рау биреп кыймайһың. Ул әйтә һиңә, матур итеп өндәшә. Һин оның янына килеп, теләһә нисек кыйлана алмайһың. Шундай кешеләр инде. Беҙҙең уҡытыусылар. Шунан Ярангөл йыры тураһында әйткем килә минең. Хәҙер Рим Хасановты улар Рим тип кенә әйтәләр. Рим. Рим килһә, музыка була спектакльдә. Шунан програмға саҡыралар Рим Хасановты. Рим Хасанов йоҡомһорап програмды ҡарай. Йоҡлай бит ул тиҙәр. Вазик Ашабович, ламай ул, ламай. Шунан, бәй, ошо төндә тотҡанда Рим Хасанов шиғырын, көйөн яҙған. Йырлап күрһәткән Вазик Ашабовичҡа. Рәйсә апай әйтә, Гөлсәсәк, давай, өйрән әле ошо йырҙы. А то мөнәжәт килтергән ди Вазик Ашабович. Рим Хасанов теге тура гына нота к ноте йырлай бит инде. Скелеттан йырҙан. Вазик Ашабович не понял. Шунан, хәҙер һинең һығылмалы тауышың, давай, өйрән, давай, яҙайыҡ та тыңлаһын. Миңә оҡшай был йыр ди бит инде. Женские стихи. Женская песня. Ир кеше яҙған бит инде был йырҙы. Төндә, бер төндә. Шунан яҙҙыҡ, алды бит инде Вазик Ашабович. А теге ҡағыҙҙы тоттом да мин Өфөгә киттем урлап. Рәйсә апайға әйтмәйенсә генә. Ярангөл. Спаю. Шунан ҡайтҡас, бер нисә ваҡыт үткәс, Рәйсә апайға, Рәйсә апай, һеҙ миңә шунда асыуланмағыҙмы тип. Нишләп асыуланайым? Нишләп шулай инде ул? Нигә алай улдай эшләгәнгә асыуланмай бит инде. Шунан ул миңә тағы бер һүҙ әйтте. Саҡырған ергә һәр ваҡыт бар. Һин йырлағансы мин әйтәм әле, а то минең әйтеүем юҡҡа сығып потом. Я ведь после армии сюда поступил на работу, и они инде сөйләшеп, мин радист булып эшләдем мында, 2 года. Собственно говоря, бөтен спектакльләрне ҡарап, видишь, значит, удивляться инде. Там же 88-2 я работал. Удивительная плеяда артистов. Вот все, и вы здесь, и те, которые уже ушли. Кудашев, Огайданова, Зайтунов, Пайданова, вот помню, все спектакли пересмотрел. И потом, значит, Салават Янбер радист парой, да, ведь вот там ответственный, говорит, да, будешь вести, давай, все, веди, вот тебе партитура. А я там не радистом был, я зрителем был. Я в спектакле углубляюсь, там, значит, смотрю и забываю давать музыку. Оттуда побреже, эй, там, значит, давай музыку. В общем, это кошмар. Кто там, пленка порвется, Тегорецкий, Шлеганденсен. Спектакль «Ой, Булмаса, Ютдосбар», вот. Я, значит, там забывал все время, я там Рейсу Апауне, значит, полностью, ну, очень драматическая ситуация. Рейсу Апауне, видишь, он, да, полностью входишь в эту игру, забываешь про эту музыку, потом оттуда опять. Все-таки музыку какую-то даешь. И мне нравилось, значит, давать вот там, есть же самое драматическое, где она точку теряет. Я там музыку даю. На машина или топы. И шум яшек, Рейсу Апауне, значит, яшек. Ох, ты меня так громко давал эту музыку, такой драматизм нужен. Этот скрип, может, на улице даже слышен был.
В общем, этот период еще связан с тем, что вот в 80-е, 82-е годы я, собственно, и полюбил театр. Именно вот в этом академическом театре, глядя на этих потрясающих артистов, глядя на этих великих людей, которые уже ушли, которые еще остались, играют и несут вот весь эту глыбу академического театра. Шуннан ты меня махаббат театрга, и я потом начал поступать. Башмағымда эшләгәндә, мин сәрүәр яратып йырлайым бит инде. Монда Илдар ассистент булгайны. Рәйсә апай миңа бер ни күрһәтте. Шул көйдә теге башмакты бирә бит инде. Башмак табылды дигән yerдә сәрүәрнең шатлыгын күрһәтергә кирәк. Шунда ул үзе уйлап тапкан шуны, шул көйгә рулады. Шуны тәки менән йырлатты ул шул спектакльдә. Biz гаиләле тату булдык. Календарда иң яраткан байрамыбыз юк, әмма ул безнең гаиләлә бар иде. Ул да булһа премьера көне. Һәр премьера ул безнең гаилә өчен байрам булды, дип килей журналистларга Рәйсә апай Сайфуллина. Гомеремдә бер кешене яраттым. Шул кешегә кияүгә сыктым, шуның менән гомер итәм. Шул үз баланы мин яратып алып кайттым. Уларды өссөн дә яратам. Тагын 2 гунугым бар, аларды да бик яратам. Ул бала саганың
гелгенә яратып тора торган яктары булмай, яратмай торган сактар да була. Кайсында гафу итә, кайсында әрләй, кайсында төрле сакла. Улай да бөтенен дә нык ярата. Рәйсә апайды иҫкә алғанда, Вазир Кашапулын ситтә ҡалдырып булмай һис тә. Улар икеһе бергә бер йән, бер бөтөн, ғүмер буйы бергә барғандар. Сәнғәт йылъязмаһына тос өлөш индергәндәр. Уларҙың дауамы балалары. Бөгөн беҙҙең менән Мостай Кәрим исемендәге Милли йәштәр театры актеры, Башҡортостандың халыҡ артисы Марат Сәйфуллин, Театрдар Союзы эшмәкәрлегенең председателе урынбаҫары Зөмрә Сәйфуллина. Рәхим итегеҙ. Добрый вечер. Конечно, не думал, что так затянется, но все это очень интересно было. Дело в том, что мы с Зухрой тоже хотели поговорить, но мне кажется, сейчас уже все настолько устали, всем бы просто отдохнуть бы. Поэтому я хотел бы просто всех пригласить к столу сейчас. Там перекусим, и там мы все скажем. Ну, то, что мы хотели сказать. Хотели сказать спасибо всем, конечно, и хотели кое-что тоже рассказать. Но там будет уже интереснее, потому что мне кажется, что все устали. Я прав или нет? А? Нет, да? То есть продолжим здесь. Молодая актриса, ведущая героиня Аургазинского района, колхозно-совхозного театра, который в будущем станет Салаватским драматическим театром, была настолько занята в репертуаре, что вынуждена была с собой забрать на гастроли зимой маленького ребенка, 1 месяц, который родился в январе месяце, а в феврале месяце уже гастроли. Ну, сами понимаете, по тем временам гужевая повозка, сани, лошадь и по деревням. Ну, холодно, мороз. Мальчик простыл и очень сильно. Приехали в Толбазы. Так. Медики местные сказали, что, пожалуй, жить не будет. Похоже на то, что не будет жить. Нашлась волшебница, которая пришла, посмотрела и сказала: принесите водку. Водку принесли. Она натерла тело маленького человечка, укрыла его одеялом, и вот сейчас он стоит перед вами и рассказывает эту историю. Вы знаете, после этого я очень уважительно стал относиться к спиртному. До сих пор уважаю. Ну, мамочка наша, конечно, она была очень веселая. Она постоянно нас смешила дома. Особенно своими словами на русском языке. Потому как она не очень хорошо говорила, она говорила так. Смотрела в окно, посмотрела и говорит: ну там зима и гололед. Она говорит: о, голый лед. Или, например, мы с папой так работали, как 2 черты. Потом, значит, есть такое выражение: море по колено. Она говорит: да, и море поколения. Ну, в общем, вот такие вещи, которые нас очень смешат. Я хочу сказать, что я очень завидую своей маме. У нее был великолепный супруг, который очень много сделал для нее, для себя, и вообще они прожили очень счастливо. Я завидую, мне кажется, мы не дотягиваем до них, конечно. Ну, хотелось бы, ну что поделаешь. Ну, поэтому мне хотелось бы, чтобы мы вместе с вами поаплодировали еще раз. Мама не рассказывала нам сказки. У нее не было такой возможности. Сами понимаете, с раннего вечера, каждый день на выездной спектакль, а возвращается рано утром, нас в садик надо отвозить. Она делала что-то более интересное.
Она превращала нашу жизнь в сказку и становилась ее главной героиней. Детские впечатления очень сильные, они запоминаются на всю жизнь. Хочу вам рассказать об одном сказочном эпизоде из нашего детства, из детсадовского периода. 1959 год, вторая половина декабря, вот так же, как сегодня, наверное, послеобеденное время. Папы нет дома, он в Ленинграде учится, а мама собирается на выездной спектакль. А у нас троих завтра новогодний утренник, на котором мы с Гульсиной должны быть в снежинках, а Марат в белой рубашке с черным бантиком, в черных шортиках и черном жилете. Сегодня ничего этого нет. И мама уезжает. Мы все трое сидим в детской комнате и сильно печалимся. Заходит мама и говорит: ну что, дети мои, а что ж вы так головы свои опустили? Чем опечалились? Мы говорим: ну как же нам не печалиться? Завтра утренник новогодний, а у нас нет костюмов. Мама успокаивает нас: не тужите, ложитесь-ка лучше вовремя спать. Утро вечером мудренее. Утром мама, ласковая, сияющей улыбкой, разбудила нас. И что мы видим? О чудо! На плечиках аккуратно висят две снежинки, нарядные, все в новогодних блестках, и элегантный мужской костюм с черным бантиком. Ну вот, как вы думаете, кто бы мог сотворить такое чудо? Ну, конечно же, царевна Премудрая из известной народной сказки «Царевна лягушка». Мама никогда не позволяла себе, вот при всей своей занятости, чтобы мы к празднику не были в полной форме, в полной готовности. Как она это делала? Ну как? В сказке, она же царевна Премудрая. Таких случаев вот в нашем детстве очень много. Можно было бы, наверное, собрать целый сборник волшебных сказок под названием «1001 день из жизни детей артистов». Вот такая была у нас мама, героиня наших сказок. Уважаемые, дорогие нашему сердцу, артисты Башкирского государственного академического театра драмы имени Мажита Гафури, Салаватского государственного башкирского драматического театра, Уфимского государственного татарского театра «Нур», Стерлитамакского театрально-концертного объединения, вообще все артисты Республики Башкортостан. Огромное вам спасибо. Вот мы сидели с Маратом. Как это здорово. Вы вот представить себе не можете, как вот на сердце вот сладко от того, что вот артисты, с которыми мама работала, которых она любила, и мама, и папа, вот так ее помнят и так любят. Вот огромное вам спасибо от нас. Благодарность, признательность и низкий поклон. Вам огромное спасибо, Зухра и Марат. Огромное спасибо.
Ну, сейчас немножко перерыв, и все на ужин, пожалуйста. Надо перекусить. Сейчас мы до конца дойдем. Недолго осталось. Сахна менен хушлашкан вакытта Рәйсә апай Туфан Миңле Олимпиясыһы буенча спектакль куя. Һәм үзе туп рольдә уйный. Үзе эшмәкәр театр иҗатын үстерү өчен ул күп көч, вакыт бирә. 1970-2008 елларда Бөтен Рәсәй укырдар җәмгыятенең башкорт бүлексәһенең мәдәният районында драма түгәрәк җитәкчесе булып эшләй. Ул эшләгән усырда халык театры исемен алалар. Бөтен Рәсәй һәм Бөтен Союз кимәлендә үткәрелгән халык иҗаты фестивальләрендә күп тапкырлар лауреат исемен алайык булалар. Халык театры сәхнәһендә ул 10-га якын спектакль куя. Улар арасында Әсгать Мирзаһитовтың әсәйенең сол сәсләре, Хәбибулла Ибраһимовтың башмагын, Мостай Кәримнең ай тотылган төндә әсәрләре. Үзенең әсәрен сәхнәлә күргәч, Мостай агай булай дип баһа бирә. Спектакль куюсыһы күп, талантлы дию. Ә хәзер бергә булырга юксара спектакльдән бер өҙөк карайык ямагат. Үземді қара бар тілей. Легуна, Рамда иртеп, арафтап биттем деңге, итмәй аның биюнен, шықтым. Шында мен өзіммен фиш болып шықтым. Демек мені барып етіп, бірнеше айып білген ісімне үлгі шықты. Мен олды бела, бүтінләй әрәтілікші болып шыққаным мекерші. Есік! Есік ұяғып бүгілгене. Қасамыздың бір қосаңдай табылма. İşlerimi bir bozuldu. En akıllı, en heybet. Belki nimedeler işler yettirmelemendir. Hem de ben özümdür, heybet, eski hananım. Heybet sanlat da heybet eski bulgan. Bunday kadar gelip durmağım öğrenir. Benimle dürüst yaşadık bir şey, dürüst yaşadık. Bütün bir diğer iyi buldu, dola selamet bulduk. Heybet yaşadık bir şey. İler yaşadık kaderle. Калифорния китә торган экспресска ултырту тамамлана. Пассажирлардан ул урындарында булу урынлы. Уларның сәнгатьтә
якты йондызлары безне һаман да яктыртып тора. Hörmətli kollegalar, biz әле үзебезнең үткәннәребезне, сәнгатебезнең үткәнен, шәхесләребезнең үткәнен искә алдык. Кисәнең хулулуы хулулмавында хикмәт түгел, бөтәбез дә күңелдә булган тиклемен әйтеп калырга тырыштык. Чөнки бундай очрашулар бездә даими түгел, бундай очрашулар бездә бик кирәк. Әгәр дә ошо очрашуларда ысынлап та ешрак булса, әйткәннәребезне әйтеп калдырсак, безнең киләсәк бунда матур тәрбия алып үсәрне. Буның мисалын Рәйсә апайыбыз бүген безгә исбат итте. Рәхмәт сезгә килгәнегез өчен. Сау булайык.